Yie mbuo mbuo hnoi, ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo longc nzoih duqv daaih buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, kaux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guaax. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonv bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv meih maaih qaqv, tov Tin-Hungh ndipc qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, tov Njoux Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, kaux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guaax. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonv bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv meih maaih qaqv, tov Tin-Hungh ndipc qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, tov Njoux Ziouv tengx meih. Tov Njoux Ziouv tengx meih. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Aamen. Mbuo lomh nzoih maaic ba'zangx zingx mbuo nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa. Ih muonz mbuo bieqc daaih ceng Ziouv, mbuo oix hoqc naaiv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie oix baaux nzung hnangv Ndaawitv oc. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie oix baaux nzung hnangv Ndaawitv oc. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie hnamv nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie hnamv nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie hnamv nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie hnamv nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie hnamv nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa. Yie oix baaux, yie oix ceng, baaux nzung ceng yie nyei Tin-Hungh. Oix baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Zorqv yie mienh muoz oc, zorqv yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc. Ih hnoi benx ndo waav lengc jeiv nyei hnoi, benx zuqc ndo waav mbuo maaih mienh lunx mienh daaih caux mbuo yiem naaiv oc. Mienh lunx mienh daaih caux mbuo yiem naaiv buangh doic buangh mbuo nor, bun ndo waav Lai caux ninh mbuo gorngv deix waac fai jiu tong caux deix yie mbuo mienh muoz oc. Lai aac, bun ziangh hoc meih. Laengz zingh oc, gauh kaav aac. Zorqv yie oc, yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix feix oc. Mbuo hiuv duqv gorngv leiz-baaix feix bieqc daaih deix nor, mbuo maaih lengc jeiv nyei muonz. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei naaiv muonz se mbuo bieqc daaih muangx zingh ginx waac. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh, ih muonz lengc jeiv nyei maaih yietc guanh oc, mienh lunx oc, yiem wuov Janx-Zei Guoqv oc, yiem Việt Nam nyei mienh lunx, dongh ninh mbuo oix bieqc naaiv daaih juangc jienv zoux zingh ginx oc, taan zingh ginx bun taux mbuo muangx. Naaiv gengh benx longx haic nyei qangx. Nor mienh muoz a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv oc. Ih muonz doix zuqc oc, 8 hlaax 19, 2021 aqv oc. Oc, 8 hlaax 19, 2021, dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv oc, buangh doic oc, yiem naaiv. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc mienh muoz, lengc jeiv meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun meih mbuo nyei doic oc. Hnangv naaic nor, zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic. Liuz lengc jeiv tov meih mbuo jangx taux se gorngv meih mbuo maaih mienh lunx oc, fai dongh mbuo zoux, caux mbuo zoux doic, dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, lengc jeiv benx mienh lunx wuov deix nor, zatv fungx bun ninh mbuo weic haaix diuc? Weic zuqc ih muonz mbuo maaih yietc guanh mienh lunx, dongh ninh mbuo oix bieqc naaiv daaih taan zingh ginx, orn hnyouv bun taux mbuo gorngv taux oc, zinh ndaangc ninh mbuo mienh lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv haaix nor njang dorngc jauv oc, mv gunv zuqc diuv, zuqc in oc, zuqc ndie, zuqc ziex nyungc nyei zuiz ndoh jienv nyatv jienv ninh mbuo oc. Hnangv naaic nor, se gorngv meih mbuo maaih haaix dauh benx mienh lunx fai oc, lengc jeiv dongh ninh mbuo yangh dorngc jauv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo zuqc naaiv deix yietc zungv ziex nyungc nyei zuiz, yiem naaiv baamh gen nyei zuiz ndoh jienv ninh mbuo, zatv fungx bun ninh mbuo oc, zatv fungx bun ninh mbuo, weic bun ninh mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mbuo ih muonz yiem naaiv juangc jienv muangx zingh ginx nyei waac. Hnangv naaic nor mienh muoz, a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv oc, duqv zipv mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv naaic nor, zuov dangv oc, zuov dangv deix mienh muoz mbenc jienv oc. Dangh ih muonz ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei, ninh mbuo maaih nzung oc, maaih zingh ginx waac, maaih ziex nyungc nyei oix daaih taan bun mbuo duqv caux jienv muangx oc. Hnangv naaic benx longx haic nyei qangx, benx longx haic nyei ziangh hoc bun taux mbuo. Hnangv nor ga'kengx yiem naaiv maaih mienh muoz bieqc daaih maaih deix haaix dauh fai jangx duqv zipv deix ninh mbuo oc. O, naaiv maaih camv dauh nyei. O, ih muonz yie buatc wuov Liuz daaih loh, Liuz, ninh gorngv Liuz yaac buatc daaih. Maaih dauh oc, maaih dauh naaiv heuc, maaih dauh muoc naaiv heuc Kaeqv oc. Mv dauh Kaeqv naaiv ninh fiev, ninh yiem ndau wuov ຫຼວງພະບາງ oc. Mv dauh Kaeqv oc, Kaeqv Saeqv Deix oc, ninh benx mienh lunx mienh yietc dauh. Naaiv ih hnoi yie mbuo dorh mienh lunx mienh daaih buangh mienh lunx mienh oc. Kaeqv aac, meih gunv bieqc muangx deix mienh lunx mienh nor, ninh mbuo maaih zingh ginx longx, mangc gaax ninh mbuo maengc zinh ndaangc hnangv haaix nor, naaiv ih zanc se hnangv haaix nor oc. Longx haic. Yaac maaih ziex dauh nyei oc, maaih ziex dauh ndau wuov, maaih dauh heuc Nyaanh Bungx Jiem oc, maaih Nyaanh Bungx Jiem fiev daaih camv nyei, ninh gorngv laengz zingh a'hneiv fin-saeng mbuo yaac duqv buatc, ih hnoi naaiv duqv buatc mienh lunx mienh caux jienv loh, ndau wuov daaih youz oc. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh liuz nor dangh mbuo bun hiuv duqv deix deix mienh lunx mienh ndaangc yaac duqv nyei, bun ninh mbuo gorngv mbuox deix ndaangc fai liuz nor, ninh mbuo gorngv dangh yietv bun ninh mbuo nor, ninh mbuo oix baaux nzung ndaangc. Baaux nzung ndaangc, mv benx naaiv nyungc, bun ninh mbuo baaux nzung ndaangc, bun ninh mbuo baaux nzung ndaangc liuz nqa'haav manc-manc gorngv mbuox bun mbuo yaac duqv nyei oc, mienh lunx mienh caux mbuo yiem naaiv. Mienh muoz, zipv meih mbuo bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv oc. Mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic caux mbuo nyei doic oc. Lengc jeiv nyei hnangv jiex gorngv nor, zatv bun mienh lunx oc, mienh lunx mienh dongh lengc jeiv ninh mbuo yangh dorngc jauv, zuqc zuiz zuqc jiex nyungc nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo, zuqc diuv zuqc in zuqc ndie nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo. Tov zatv naaiv oc, fungx bun ninh mbuo weic zuqc ih muonz naaiv deix mienh lunx oix daaih zoux zingh ginx orn hnyouv taux mienh muoz ganh ninh mbuo, dongh ninh mbuo hnangv haaix nor ndortv njiec liuz ninh mbuo yaac hnangv haaix nor cuotv duqv oc, ninh mbuo yaac hnangv haaix nor biaux ndutv ndutv weic naaiv deix zuiz nyei jauv oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, hnangv nor ih muonz oc mbuo maaih yietc guanh mienh lunx yiem naaiv oc, liuz lengc jeiv nyei oix maaih i dauh oc mienh lunx dongh ninh mbuo oix daaih zoux zingh ginx. Yie duqv caux ninh mbuo jiu tong, duqv muangx ninh mbuo nyei zingh ginx waac. Ninh mbuo zingh ginx waac za'gengh longx haic. Yie hnamv jienv gorngv ih muonz dongh bieqc naaiv daaih nyei mienh lunx oc, muangx liuz haih tengx duqv ninh mbuo oc, haih tengx duqv ninh mbuo. Se gorngv dongh ninh mbuo zuqc zuiz ndoh jienv hnangv jiex gorngv nor, ninh mbuo ndortv njiec diuv nyei jauv, ndie nyei jauv, in nyei jauv, caux ziex nyungc ndoh jienv oc, ndoh jienv ninh mbuo jauv fai ninh mbuo ndortv njiec naaiv deix jauv, naaiv deix mienh haih duqv orn hnyouv yaac haih lorz duqv jauv cuotv daaih oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai mbenc ziangx oix mingh buangh naaiv deix mienh lunx nor, tov zatv deix mba'nziu, tov zatv deix mbu'ndongx nyei bun naaiv deix mienh lunx oc. Tov zatv deix mba'nziu caux oc, mbu'ndongx nyei bun naaiv deix mienh lunx benx hnyouv qaqv bun ninh mbuo. Liuz hnangv nor norm ziangh hoc orqc, mbuo bun qangx naaiv guanh mienh lunx oc. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun mienh lunx orqc. Liuz meih mbuo gunv baaux nzung liuz maaih maanc jiu tong orqc. Jiu ziangh hoc bun meih mbuo oc. Aamen. Haa^le^lu^yaa. A'hneiv nyei bieqc ceng Ziouv. Aamen. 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 Mienh muoz, faix deix mbuox bun naaiv guanh mienh lunx oc, fai zatv deix mbu'ndongx nyei oc, zatv deix mba'nziu bun naaiv guanh mienh lunx ninh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh gengh longx haic. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc yie mbuo bun ziangh hoc meih mbuo yietc zungv oc, gorngv deix mbuox jiu tong deix gaax meih mbuo heuc haaix nyungc, meih mbuo mbuox heuc haaix nyungc, yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm guoqv oc. Hnangv nor yietc dauh yietc dauh jiu tong deix orqc. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en yaac caux jienv mbuo ziex dauh mienh muoz-doic. Ih muonz yie mbuo mienh lunx guanh duqv haih bieqc taux gapv jienv ziex dauh fin-saeng nor, yie mbuo gengh haiz a'hneiv. Hitv jiez gorn yie mbuo oix bun mouz dauh mienh buatc yiem yie mbuo mv deix mienh lunx guanh yiem naaiv haaix dauh, yie mbuo heuc haaix, yiem haaix norm dorngx. Yie tov mbuox meih mbuo ndaangc, yie nyei mbuox heuc Bienh Wanc Sơn. Yie ih hnyangx yie duqv 21 hnyangx. Yie yiem Việt Nam Guoqv, yiem Cao Bằng saengv oc, yiem Bauc Lorh sienx. Ih dauh da'nyeic dauh yiem sou yie naaiv orqc. O, laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo gau. Se gorngv za'gengh haiz Ziouv nyei en gengh haiz hlo gau aqv. Mv haih naaiv haaix nor gorngv duqv liuz Ziouv nyei buonc en, Ziouv nyei buonc en zingh yiem nyei buonc maengc oc. Se gorngv laengz zingh Ziouv hitv naaiv ziouc se yie oix tov gorngv tengx daux gaux yie ganh nyei, yie se zuqc wuov nyei mbuox heuc zoux Yauh Foux, Mbaanh Yauh Foux. Se gorngv yie se zuqc wuov, yiem nyei dorngx se yiem wuov ga'naaiv Việt Nam guoqv, mv baac yie yiem xã Hưng Thịnh, yiem huyện Bảo Lạc, yiem tỉnh Cao Bằng, yiem naaiv Jiex-Zei guoqv. Laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei benx en bun yie ih muonz daaih caux jienv Liuz Tong doic caux fin-saeng yiem Taiv-Guoqv ziex dauh fin-saeng caux jienv, maiv gunv ziex dauh jiu-baang dorngc mienh muoz-doic nzuonx muangx nor, muangx yie mbuo caux jienv Liuz Tong doic. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo naaiv maaih biei dauh gapv zeix yie mbuo mborqv music, mbuo lomh nzoih maaih biaa dauh mienh lunx oc. Yie mbuo maaih biaa dauh, maaih deix yiem, yie mbuo yiem mv juangc norm dorngx, se lomh nzoih daaih gapv jienv ceng Ziouv. Maaih dauh yiem Hải Dương, dauh yiem Bình Thuận, yie mbuo maaih deix yiem Cao Bằng. Biei dauh se Iu-Mienh, maaih i dauh se Janx oc, mv zeiz mbuo Iu-Mienh oc. Ninh nzunc se haiz gorngv mbuo ceng Ziouv, ninh mbuo se a'hneiv haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh, laengz zingh camv, laengz zingh camv. Cảm ơn, cảm ơn. Cảm ơn. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh wuov deix duqv daaih mborqv lorqc, mborqv caux jienv mborqv lorh mborqv nzox liuz aqv. Hnamv daaih meih mbuo gong gaengh ziangx aqv, dangh ninh mbuo aengx maaih diuh nzung daaih baaux orqc. Hnangv naaiv nor ninh mbuo aengx maaih diuh nzung daaih baaux. Hnangv naaiv nor laengz zingh. Hnangv nor laengz jeiv nyei a'jang mbuo duqv hiuv deix naaiv deix i dauh orqc, mienh lunx mienh orqc. Da'yietv dauh heuc orqc, Wuonh Sen orqc. Hnangv naaiv nor duqv 22 hnyangx yiem Cao Bằng orqc. Hnangv naaiv nor yiem Cao Bằng saengv. Liuz laengz jeiv nyei Janx-Zei mienh muoz, se gorngv meih mbuo hiuv, meih mbuo muangx nor, muangx haiz meih mbuo hnamv daaih meih mbuo hiuv gorngv yiem haaix norm dorngx. Liuz da'nyeic dauh orqc, heuc Yauh Foux orqc. Yauh Foux ninh yaac duqv 32 hnyangx aqv orqc. Fih hnangv nyei yaac yiem wuov Cao Bằng saengv nor orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv laengz jeiv nyei, laengz zingh naaiv deix i dauh mienh lunx orqc, wuov Wuonh Sen caux Yauh Foux, dongh ninh mbuo a'hneiv nyei bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih zoux zingh ginx, taan zingh ginx nyei waac bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz, dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih duqv muangx deix naaiv deix mienh lunx nyei zingh ginx waac. Weic zuqc laengz jeiv nyei yie duqv caux ninh mbuo jiu tong, ninh mbuo zingh ginx za'gengh longx haic orqc. Weic zuqc ndaangc ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh, maaih ziex nyungc nyei jauv dongh ninh mbuo ndortv njiec zuqc zuiz ndoh jienv orqc, hoic ninh mbuo camv haic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh bungx nqoi ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo bieqc taux Tin-Hungh nyei njoux en. Hnamv daaih aav dangh mbuo manc-manc mingh muangx mingh mangc orqc, mingh muangx mingh naaic ninh mbuo yietc joux yietc joux nyei waac naaic bun ninh mbuo dau deix orqc. Laengz jeiv nyei mangc gaax maaih ziex nyungc nyei jauv orqc, haih dau bieqc daaih. Hnangv nor mienh muoz, hnangv nor meih mbuo haiz ninh mbuo baaux nzung orqc, naaiv guanh mienh lunx baaux nzung, kuh muangx nyei fai? Caux jienv ceng Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mborqv deix nzaangc daaih oc, mborqv deix nzaangc daaih caux jienv orqc, ceng Tin-Hungh orqc, weic naaiv deix i dauh mienh lunx nyei maengc. Laengz jeiv ih muonz ninh mbuo bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo zoux zingh ginx, taan zingh ginx waac. Yie buatc maaih deix laanh, maaih deix mienh nduov bun เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง daaih loh. Laengz zingh dauh Feix Zou oc, ninh bun เหรียญทอง เหรียญทองแดง daaih. Feix Zou laengz zingh oc, yiem wuov orqc สันติภาพ jiu-baang doic orqc, laengz zingh oc, duqv bun, gorngv oc, hnangv nor zuqc bun da'yietv dauh orqc baaux nzung, kuh muangx haic, laengz zingh ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh yaac jorm hnyouv nyei bieqc daaih ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor oix jiez gorn caux naaiv deix i dauh waac-naaic orqc, waac-naaic caux naaiv deix i dauh mienh lunx. Oix naaic i dauh orqc, Sen caux Foux, ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv duqv Yesu nyei ziangh hoc, haiz gorngv meih mbuo benx mienh lunx nyei ziangh hoc, meih mbuo normh hoz nyei orqc, la'guaih longc mbuo nyei maengc liuz aeqv, meih mbuo yaac dorngc jauv yaac zoux ziex nyungc nyei jauv orqc, dongh waaic nyei jauv orqc, ziex nyungc nyei jauv, dongh waaic nyei jauv. Hnangv nor nor bun naaiv norm qangx meih mbuo mangc gaax, meih mbuo taan deix zingh ginx dongh ndaangc meih mbuo mv gaengh duqv hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc liuz aeqv, zuqc haaix nyungc hoic deix meih mbuo, zuqc haaix nyungc ndoh deix meih mbuo orqc. Hnangv naaiv nor bun Sen jiez gorn gorngv ndaangc oc. Sen gorngv deix liuz aqv, aav dangh manc-manc bun Foux aengx gorngv orqc. Hnangv naaiv nor. Ceng Ziouv Tin-Hungh orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie gengh haiz a'hneiv duqv bieqc daaih gorngv taux Ziouv njoux nyei maengc, yaac haih taux ninh nyei en zingh. Yie za'gengh haiz ninh nyei fuqv njiec taux yie nyei maengc ziangh, yie gengh haiz hlo jiex, mv maaih nyungc beiv duqv taux. Yie oix gorngv mbuox zuangx mienh, ziex dauh gorx-youz muoz-doic yiem go fatv, yiem nyiec guoqv, yiem nyuoz guoqv, yiem norm-norm dorngx nyei mienh. Ih muonz yie oix gorngv taux yie ganh nyei buonv-sin maaih buo kang, maaih buo kang yie oix mbuox taux meih mbuo. Jaa-ndaangc yie mv gaengh sienx Ziouv wuov hoc yie butv naaiv haaix, liuz yie sienx Ziouv liuz yie haiz naaiv haaix lauh deix cuotv mingh, yie aengx oix mbuox taux meih mbuo. Ih hitv mbuo lomh nzoih lorz mingh da'yietv buonc. Yie nyei maengc mv gaengh duqv Ziouv njoux wuov nor hoc, hnangv jang yie gorngv, yie mbuo se yiem Cao Bằng, se yiem mbong-zaangc nyei dorngx, se yiem jomc nyei dorngx, se yiem kouv nyei dorngx orqc. Yie ganh nyei buonv-sin, yie mbuo biauv mienh maaih biei dauh. Nyei die maa mbuo ganh bun cuotv yiem. Yie mbuo maaih i muoz, maaih dauh dorc liuz aeqv, yie zoux dorn-dueiv. Jaa-ndaangc yie doqc sou liuz aqv, one, two, three, four, five, six, seven, nine, doqc taux nine. Doqc taux nine liuz, wuov nor hoc yie duqv 14 hnyangx, yie 2000 hnyangx orqc. Wuov nor ziangh hoc yie duqv 14 hnyangx. Wuov nor ziangh hoc meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei fai? Wuov nor ziangh hoc yie haih ndongc dauh ga'naaiv go nyei, haih nyanc mienh, haih nduov mienh, nyungc-nyungc haih zoux aqv. Tov gorngv deix mv deix yaac se mv nangc benx jong nyei maengc gorngv cuotv deix mbuox mienh muoz-doic muangx orqc. Yie doqc sou taux nduoc kang wuov kang, yie zungv haih giuv meih nyungc nzengc aqv, haih ndouv zinh, buov in, hopv diuv, nziaauc sieqv dorn, zoux nyungc-nyungc haic. Yie buatc haiz zoux an ganh nyei orv sin gengh haiz longx haic. Wuov norm hoc duqv 14 hnyangx wuov norm hoc, haaix nyungc yaac haih zoux aqv. Mv hiuv duqv yie ganh nyei maengc ziangh daaih ganh gunv laic. Wuov norm hoc yie maaih i dauh baeqv, maaih ziex dauh nauz gorx-youz, ziouc nzengc zoux fin-saeng, nzengc zoux gong yiem gu'nyuoz jiu-baang doic, maaih dauh fun gorngv mbu'ziex mv muangx. Wuov norm hoc haaix nyungc yietc giuv, yie zueic giuv jiex mbaeqc butv diuh ndin oc. Meih mbuo buatc maaih haaix dauh butv diuh ndin nyei? Yie longc jiex nyei ziangh hoc mv gaengh hiuv Ziouv. Butv diuh ndin haaix norm dorh mienh yietc hiuv. Yiem laangz jiex butv ndin katv lorz mienh mborqv, cuotv naah butv ndin hiaa mienh. Mv mborqv mienh, mbuo yietc mingh mborqv mienh, mv mienh mv maiv mienh yietc mborqv mbuo. Oc, butv diuh ndin, ndouv zinh, nzopv biouv, ndouv mbia, nzopv biouv meih mbuo hiuv nyei orqc? Snooker. Yie nyei laanh mienh ziangh jienv nzopv zoux nyungc sic nzengc, mv benx sic kungx muoqv mienh nyanc hnangv, mauv mienh nyei, buatc meih nyei camv maiv, yie oix bun bieqc nyei. Mv haih buatc meih maaih nyanc mbuoqc hlo deix, dangh zanc nyei, zoux meih nyungc sic daaih zorqv cuotv. Yie zoux nyei sic gengh haiz mv benx nyei sic camv haic. Yie butv diuh ndin mienh, yie ganh nyei buonv-sin. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi yie zoux daaih nyei sic camv haic, gengh haiz dorngc duqv hlo haic. Mv maaih haaix maiv lamh saauv. Liuz yiem 2014 aengx haih kaaix dorn yienx in baeqc orqc. Kaaix gaaix dorn yienx bieqc yangh in. Liuz laengz zingh Ziouv zanc hnamv yie. 2014 taux 2019, 4 hnyangx yie kungx saau mingh saau daaih, mingh Zong Guoqv, mingh Việt Nam mbuo ganh nyei guoqv, zorng deix 4 hnyangx se mingh maaic qaqv. Norm-norm dorngx maaic qaqv, mv maaih haaix zanc yietc cin nyaanh nzuonx taux biauv, duqv cin nyaanh mv maaih. Mingh Zong Guoqv zoux gong ziex hnyangx, mingh ndingc hnyangx wuov nzuonx daaih mv maaih nyaanh. Mingh Việt Nam se nor, kungx cuotv mingh zoux waaic hnangv, yietc maaih nyaanh yietc waaic. Yie mv hiuv duqv zungh mv laaic. Yie oix gorngv taux nitv fatv Ziouv oix njoux yie wuov norm hoc. Yiem domh ziuh, yiem gorngv domh ziuh waac heuc Foshan, Foshan, Guangc Zou. Yie hopv diuv wuov hnoi 7 hlaax 14, hopv diuv nquin mborqv jaax yiem wuov domh ziuh. Liuz domh ziuh janx zunc yie nzuonx mv longc yie aqv. Liuz wuov hoc wuov hitv yie nzuonx taux biauv, yie mv hiuv duqv yie ganh maaih norm hnamv, ganh maaih norm hnamv, Yo, mbuo ziex hnyangx daaih mingh zoux gong mv duqv nzunc nyaanh. Mv hiuv duqv mbuo nyei maengc ziangh mbuo zoux, ziangh daaih zoux nyungc, zoux waaic fai yaac zoux mv duqv waaic. Meih mbuo hiuv duqv diuh nquin mienh mingh hnyangx-laangc mingh gaetc nyei. Maaih deix zungv gorngv yie, mv dauh naaiv mbe, zoux lunx mv laaic hoc diuv, mv laaic haaix zanc zoux duqv nyanc, aengx lueic nyei. Lauh deix mbiv gorngv zanc-zanc lauh deix mbiv mv maaih hnaangx nyanc. Maaih deix gorngv, nyungc mienh laaix butv ndin, mingh cuotv ndau mienh mv mborqv, mbiv ninh yietc mborqv mienh. Mienh gaetc. Maiv gunv yie mv gaengh zoux, yie mv gaengh hopv in duqv hniev hniev duqv yienx duqv ndo mv gunv, yie zoux nyei sic gauh gu'nyuoz wuov ndau hopv in maaih deix. Mienh mangc yie gengh zanc gau, yie hopv diuv liuz mienh heuc ga'naaiv gox tengx yie mborqv jaax, maaih mv maaih eix leiz oc. Liuz aeqv, yie ganh hnamv taux liuz mv hiuv duqv mbuo nyei maengc ziangh butv naaiv haaix. Yie mingh zoux gong yie naaiv Hà Nội. O, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun yie haih buangh duqv dauh fin-saeng za'gengh longx haic, longx jiex yie za'gengh hiuv duqv. Yie daaih taux naaiv yie hiuv duqv gorngv, o, Ziouv maaih za'eix bun yie. Yie daaih zoux gong yiem naaiv Hà Nội, yiem naaiv thủ đô, yiem naaiv Hà Nội hiuv dauh fin-saeng liuz, yie nzuonx liuz, yie aengx njiec daaih yie tov ninh. Yie gorngv, Fin-saeng aac, yie nyei maengc yie haih ziangh jienv, mv maaih nzaatc ziqc, mv maaih jaax-zinh, mv maaih jaax-zinh aqv. Mv laanh zoux naaiv haaix maaih haaix nyungc aqv. Mienh yaac mangc zanc, butv diuh ndin nyei yaac lunx nyei, mbuo yaac zoux mv buov nyungc. Hnangv naaic ninh gorngv naaiv haaix? Ninh gorngv, Meih oix daaih yie naaiv doqc sou zoux mienh nyei fai? Wow! Yie nyei hnyouv ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, Mục sư aac, fin-saeng aac, duqv nyei. Liuz aengx maaih diuh daaih hoic naaic yie gorngv, Meih haaix ndau maaih nyaanh zinh? Meih haaix ndau maaih guenx mienh? Meih haaix ndau maaih doqc sou hlang? Orqc, yie aengx mv gamh hnamv taux diuh mi'aqv. Liuz ninh aengx fiev Messenger mbuox yie, Meih gaax daaih, yie se haih an, yie se haih mbenc jienv bun fai mbenc jienv, yie se haih mbenc jienv bun meih liuz liuz yietc nyungc mv zuqc nzauh haaix nyungc. Liuz gorngv, Wow, mv dauh fin-saeng zien longx gauh. Wuov hitv mv gaengh hiuv Ziouv, mv gaengh hiuv Ziouv mbuo nyungc. Yie yiem laangz wuov zinc mbuo sienx Ziouv nyungc maah, mv mingh zoux leiz-baaix ndeic nzuqc. Mv mingh zoux leiz-baaix ndeic nzuqc. Yie mbuo nyei ziangh laangz pin mbong laaix sienx Ziouv aav lamh 100 lorh maaih 90 buonc sienx Ziouv liuz aqv. Yie ganh mv oix sienx Ziouv. Nyei nauz, nyei baeqv, baeqv aac, nauz meih laaic sienx Ziouv laaix zoux nyungc, youc mv duqv in, youc mv duqv mingh nziaauc, youc mv duqv zoux naaiv zoux wuov. Sienx Ziouv zoux naaiv. Orqc, liuz aqv, taux yie buangh dauh fin-saeng, yie njiec taux naaiv, yie oix gorngv mbuox meih mbuo, 27, 9 hlaax, 2019 wuov norm ziangh hoc, yie za'gengh haiz la'nor doix ninh mbuo gorngv zuangx nor dongc njiec yie mv laanh mienh, ka'lengc maaih nor siang-dongc zuangx njiec yie naaiv. 27, 9 hlaax, 2019. Hnangv gorngv maaih nyungc haaix nyungc zoux siang bun nyei maengc aqv. Yie bieqc taux nor dorngx doqc sou, doqc Ging-Sou nyei dorngx, yie za'gengh haiz, o, yiem jiex i buo hlaax nyieqc ngaam cuotv yie mv gaengh guenx. Mbuo zuangx buov in hopv diuv, mbuo zuangx yie ga'nyiec oix duqv naaiv youh naaiv youh wuov mbuo mv gaengh guenx. Luoz bieqc taux luoz borng jienv mbuo, heuc mbuo cố gắng longc qaqv. Yiem hlaax nyieqc liuz, yie zungv oix nzuonx aqv. Yie haiz liuz, yie haiz za'gengh lorz zuqc dorngx mi'aqv. Yie haiz za'gengh buangh zuqc hnangv gorngv lorz duqv ndunh jiem daaih oix hlorv jienv, oix hlorv jienv mv bun guangc aqv. Yie gengh haiz longx liuz, maaih dauh fin-saeng yiem American, yiem heuc zoux haaix nyungc ga'naaiv, Fuqv Hinv fai haaix nyungc gox aqv, mbuox taux yie, Youc gorngv maiv seng gau daaih, mbuo youc maaih COVID-19 nyei orqc. Liuz taux yie se Baeqc aac, meih se fin-saeng fai mbe sienx Ziouv mienh? Maiv, yie se yietc dauh sienx Ziouv mienh. Ninh tengx yie daux gaux liuz, ninh mbuox joux waac yie za'gengh jangx taux ih zanc. Fun aac, meih lorz duqv buatc sienx Ziouv daaih, za'gengh hnangv lorz duqv buatc ndunh jiem. Ziouv nyei waac se jaaix gueix jiem, haaix dauh lorz duqv buatc wuov hoc. Wow, la'joux waac bun yie haih hiuv duqv yie yiem yietc hnoi yietc jiex daaih liuz, mbuo ganh haiz duqv mienh nyienc hnamv. Ziouv nyei waac yaac mborqv njaaux. Ninh nyei lingc yaac haih bun mbuo zoux mbuo mbuo nyei haih duqv yietc hnoi yietc hnoi ganh zoux duqv longx jienv daaih. Tov mbuox meih mbuo yie mv laanh mienh oc, yie jaa-ndaangc cuotv za'baeng gorngv haaix joux se gorngv zanc nyei ndaangc, gorngv maaih joux benx waac. Yie ngau sienx Ziouv daaih duqv 2 hnyangx, 2 hnyangx hnangv. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie gengh oix hoqc mbuo nyei mienh waac zanc, yie mv haih mienh waac. Yie laengz zingh Ziouv. Yiem Ziouv nyei, gorngv taux Ziouv nyei fuqv, yie zien mv haih longc mbuo nyei mienh waac daaih gorngv mbuox gorngv, Ziouv aac, yie daux gaux longc liuz, yie mbuox meih gorngv yie laengz zingh meih, mbuo zien mv haih zorqv mbuo nyei waac daaih gorngv gorngv laengz zingh duqv liuz. Duih gan yie sienx Ziouv bieqc daaih. Meih mbuo buatc yiem mbong zaangc nyei mienh, youc mv maaih doqc sou, youc mv maaih zinh nyaanh. Wow! Yie duqv bieqc qiex ndaaix. Wow! Ziouv nyei fuqv, mv sienx Ziouv nyungc meih yie haiz? Sau jienv haaix maengc jauv mienh duqv mv mangc. Meih laaic mbe, za'lunx laaic yienx diuv laaic mbe, zoux duqv buo nyungc lauh deix, m'jouc waac baqv hnyouv gau. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh m'dauh gorngv yie, yie gengh haiz longx gau. Yie gengh haiz oix gorngv mbuox taux meih mbuo ziex dauh fin-saeng fai ziex dauh gorx-youz yiem go yiem fatv. Yie ganh nyei buonv-sin yie gengh haiz zipv duqv Ziouv. Doix jiex gorngv lorz duqv ndunh jiem haih qam jienv oix bungx guangc aqv. Qam jienv oix bungx guangc. Maaih camv mienh, mbuo gorngv mbatc liuz mbuo mv gaengh duqv hiuv, mbuo ganh nyei buonv-sin oix duqv seix jiex, liuz hoc za'gengh haih longx gau, za'gengh haih longx gau. Cuotv mingh, yie za'gengh haiz oix borng Ziouv haih zoux duqv, mv baac sortv Tin-Hungh nyei biauv se duqv nyei, zic mv laaic aqv. Zoux faix-faix da'faanh haih duqv mbuo nyei buonv-sin longx, za'gengh haih longx haic. Tov gorx-lai borng deix yie orqc, dorh jienv yie mingh. Yie zanc mv gaengh nyanc haaix ngaengc, zanc nyanc deix zuqc heuc tov gorx-lai dorh jienv yie orqc. O, hnangv nor, laengz zingh Sen orqc, laengz zingh Sen camv, dongh Sen duqv taan ninh nyei zingh ginx waac orqc, dongh hnangv jaax ninh gorngv nor, zinh ndaangc ninh yiem wuov laangz ninh zuqc diuv orqc, butv diuh ndin, nyienz ndie-biouv, nyienz wuov nzopv biouv orqc. Liuz aengx gorngv ninh orqc, ninh gorngv taux nyienz in-baeqc aqv, zoux gong 4 hnyangx, 2014 mingh taux 2019, longc naaiv deix ziangh hoc orqc, zoux gong mv baac duqv nyaanh daaih hnangv haaix nor, dorh wuov deix nyaanh mingh zaaux nzengc, longc zoux pa'li pa'laaix orqc, hopv diuv buov maaiz ndie maaiz sieqv maaiz pa'li pa'laaix nyei jauv, zoux hungh zoux waac nyei jauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh yiem 27, 9 hlaax 2019, dongh wuov norm hnoi orqc, Sen daaih buangh Ziouv Yesu, duqv hiuv taux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv Sen gorngv nor orqc, wuov norm ziangh hoc Sen hnangv jangx gorngv buatc Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh, hnangv jangx duqv yietc ndunh jiem jaaix haic nyei, qam jienv aqv, maiv haih bungx guangc, maiv oix bungx guangc aqv. Naaiv se Sen nyei maengc. Orqc, naaiv se Sen nyei maengc. Hnangv nor Sen aac, wuov, mbuo nyei guanh yiem naaic fai oix bun norm qangx meih mbuo baaux diuh nzung, baaux diuh nzung wuov, mbuo nyei guanh yiem naaic nzoih fai dongh meih jangx nyei en wuov, hnangv nor bun naaiv norm qangx meih mbuo baaux diuh nzung, gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Liuz aqv, dangv ziangx liuz aengx bun Foux aengx borqv jienv aengx gorngv jienv zingh ginx mingh. Orqc, hnangv naaic nor, bun mbuo buatc taux mienh mbuo hnangv nor, mbuo haiz yaac wuonh sen nyei zingh ginx waac mbuo oix ceng Tin-Hungh nyei fai? Hnangv jangx Yietc Sen gorngv nor, duqv Tin-Hungh, duqv sienx kaux Tin-Hungh, duqv sienx kaux Ziouv Yesu, hnangv jangx duqv yietc ndunh jiem nor qam jienv. O, za'gengh zien oc. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu se benx yietc ndunh jiem dongh mbuo qam jienv. Nanv wuonv, nanv wuonv naaiv sienx fim, nanv wuonv Ziouv Yesu jaaix haic nyei fuqv bun taux mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo longc naaiv norm qangx muangx diuh nzung, Sen Ningc Fietv naaiv diuh nzung daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor longx haic nor bun mbuo muangx orqc. Se naaic bun ziangh hoc meih oc. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Za'gengh haiz longx jiex, gengh haiz a'hneiv duqv ceng Ziouv, yaac Ziouv yaac haih bun yie zieqv duqv ninh, yaac haih bun yie buatc duqv ninh, huaax duqv ninh cuotv daaih, yaac ninh nyei fuqv yaac taux yie. Yie oix baaux mv diuh nzung, se yie ganh nyei daux gaux waac. Yie oix daux gaux bun Ziouv zorqv daaih benx zoux yietc diuh nzung baaux daaih fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh haih muangx caux nyei daux gaux waac orqc. Ziouv Yesu ninh zoux lungh zaangc Diex nyei Ziouv. Ziouv Yesu ninh daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu ninh njiec lungh ndiev daaih lorz mbuo. Ziouv Yesu ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie zuov jienv meih, yietc hnoi yietc hnyangx yietc doic, kungx zuov jienv meih, tov bun yie maaih sienx fim, maiv bun Saadaan daaih leih nqoi yie caux Ziouv. Ziouv aac, yie oix nitv fatv caux meih Zaangc Diex. Yie oix bun yie nyei sin bun meih, tov meih longc yie zoux meih nyei bou. Laengz zingh Ziouv bun yie maaih cong-mengh nyei jauv, bun yie haih ginv meih zoux Njoux Ziouv. Yie zuov jienv meih, yie zuov jienv meih, yietc hnoi yietc hnyangx yietc doic, kungx zuov meih hnangv, tov bun yie maaih sienx fim, maiv bun Saadaan daaih leih nqoi yie caux Ziouv. Ziouv aac, yie oix nitv fatv caux meih Zaangc Diex. Yie oix bun yie nyei sin bun meih, tov meih longc yie zoux meih nyei bou. Laengz zingh Ziouv bun yie maaih cong-mengh nyei jauv, bun yie haih ginv meih zoux Njoux Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie maaih cong-mengh nyei jauv, bun yie haih ginv meih zoux Njoux Ziouv, bun yie haih, bun yie haih ginv meih zoux Njoux Ziouv, bun yie haih, bun yie haih ginv meih zoux Njoux Ziouv. Wow, mienh muoz aac, hnangv nor, Kuh muangx nyei fai? Kuh muangx yaac kuh muangx. Eix leiz yaac za'gengh longx haic. Mienh muoz, zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix mba'nziu daaih, laengz zingh Tin-Hungh weic sen duqv fiev naaiv diuh nzung daaih ceng taaih Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei nzung nyei eix leiz za'gengh longx haic, yaac tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc hnoi jiex hnoi haih maaih qaqv gan longx Tin-Hungh. Laengz zingh. Se naaic laengz zingh oc, meih mbuo yietc zungv naaiv guanh mienh lunx, laengz zingh meih naaiv diuh nzung dongh meih fiev daaih orqc, baaux cuotv, gengh kuh muangx haic orqc, gengh kuh muangx haic orqc, laengz zingh haic, laengz zingh orqc, hnamv daaih mbuo aengx haih maaih qangx duqv muangx orqc, gorx muangx jienv mingh gengh haih baqv taux gorx nyei mba'nziu nzengc, baqv taux gorx nyei hnyouv nzengc. Mienh muoz, mborqv deix nzaangc daaih, mborqv deix waac daaih oc, gorngv naaiv deix mienh lunx nyei maengc hnangv nor, orn taux mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laah ndau wuov maaih deix ndau wuov nziex sen ninh mv haih doqc mv bei, hiuv duqv ninh sen duqv buatc ndau wuov naaiv ndau wuov, meih duqv buatc meih điện thoại cuotv naaiv nyei fai? Duqv buatc nyei fai oc? Comment, comment. Weic zuqc ndau wuov maaih camv dauh nor, ninh mbuo fiev yie mbuo nyei mv bung nzaangc bun meih, nziex meih mv haih doqc mv bei orqc. Ninh mbuo gorngv duqv muangx meih zingh ginx, ninh mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic, yaac buatc mbuo mienh lunx mienh jiez sin daaih orqc, goiv hnyouv lorz Ziouv fai doqc Ging-Sou zoux Ziouv nyei gong, ninh mbuo za'gengh ceng meih oc. Naaiv bun hnyouv qaqv meih yangh jienv jauv mingh. Naaiv yie hnamv daaih laah, deix mbuo maaih waac naaic deix ninh nyei, yie buatc ninh zoux ninh zingh ginx za'gengh longx haic, mv baac yie buatc caux norm baav dorngx za'gengh longc jienv. Se gorngv mbuo naaic nor, dangh nziex ninh daaih mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv nor tengx ninh, fai weic ninh hnangv haaix nor guangc ndutv dongh ninh jiex daaih nyei jauv. Norm dorngx Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx. Naaic se gorngv dangh ih hnamv daaih se ninh maaih lorqc, ninh gorngv hnangv haaix nor guangc ndutv, haaix dauh tengx ninh guangc ndutv, fai Ziouv hnangv haaix nor tengx ninh guangc ndutv deix jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv deix sic dongh buangh nyei deix jauv naaic, mienh lunx mienh naaic gengh naanh hingh jiex nyei jauv orqc. Mbuo mv bung corc maaih, mbuo mienh lunx mienh corc maaih. Ih hnamv daaih maaih ziex dauh mienh lunx mienh corc maaih mv deix jauv, corc guangc mv gaengh ndutv nyei. Dangh nqa'haav laai mbuo tov naaic taux sen nyei jauv oc. Tov sen mbenc jienv deix orqc, hnangv gorngv hnangv meih hnangv nor guangc duqv ndutv mv deix jauv fai haaix dauh tengx meih guangc ndutv mv deix ndau wuov butv in nyei jauv fai ziex nyungc nyei jauv, za'gengh buatc seix haic nyei jauv, dongh meih ganh guangc ndutv wuov, m'deix qangx meih hnangv nor guangc ndutv, dangh nqa'haav meih tipv mv deix mv deix jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh. A'jang wuov, sen mbuo gorngv orqc, yie muangx ninh mbuo orqc, ninh mbuo nyei zingh ginx waac, Tin-Hungh maiv nqemh meih oc, mienh muoz aac, mienh lunx mienh dauh dauh. Tin-Hungh maiv nqemh meih caux yie, maiv gunv mbuo ndongc haaix waaic, maiv gunv mbuo dorngc zuiz ndongc haaix go, maiv gunv mbuo mienh hnyouv ndie fai baamz hnyouv zuiz ndongc haaix lo, Tin-Hungh maiv nqemh meih. Tin-Hungh ziouc se bun qangx meih. Tin-Hungh ziouc se zuov jienv meih goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Orqc, Tin-Hungh ziouc se zuov jienv meih goiv hnyouv daaih lorz ninh. Hnangv nor, tov mienh muoz dongh meih mbuo ih hnoi mienh lunx dongh meih mbuo duqv haiz naaiv deix zingh ginx waac, dongh ih zanc meih mbuo yiem jienv zuiz zuqc ndie, zuqc naaiv deix ziex nyungc zuiz ndoh jienv meih mbuo, Tin-Hungh haih tengx meih mbuo, Ziouv Yesu haih tengx meih mbuo bungx ndutv hnangv naaiv deix i dauh mienh lunx. Hnangv nor laengz zingh orqc, sen nyei zingh ginx waac. Hnangv nor yiem norm ziangh hoc mbuo aengx maaih yietc dauh mienh lunx souv jienv naaiv aqv. Souv jienv naaiv aengx gorngv deix zingh ginx waac. Hnangv nor norm ziangh hoc mbuo bun orqc Yauh Foux fih hnangv nyei bun Yauh Foux taan deix zingh ginx waac ndaangc dongh meih mv gaengh duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, meih hnangv haaix nor longc meih nyei maengc orqc, zuqc zuiz ndoh fai zuqc ndie fai zuqc ziex nyungc nyei jauv ndoh jienv meih. Hnangv nor bun naaiv norm qangx meih taan deix zingh ginx waac orqc. Haa^le^lu^yaa. Gengh haiz a'hneiv duqv bieqc naaiv daaih caux jienv laengz zingh Tin-Hungh nyei buonc en gengh hlo gau. Laengz zingh Tin-Hungh nyei buonc en ih muonz bieqc daaih caux jienv yiem Taiv-Guoqv naaiv fin-saeng mbuo yaac aengx caux jienv dauh gorx-laai naaiv se zuqc benx fin-saeng nyei orqc. Laengz zingh hec Tin-Hungh nyei en, yaac aengx mbenc duqv maaih qangx bun yie, yie se zuqc yie faix mbenc duqv maaih qangx bun yie duqv bieqc naaiv daaih, oix zuqc yie oix gorngv deix zingh ginx dongh wuov yie mv gaengh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nor ziouc yie oix gorngv deix yie nyei buonc maengc dongh wuov zuqc doh naanc ndongc haaix daaih mbuox taux mienh muoz mbuo dongh wuov maaih deix corc yiem jienv Saadaan nyei buoz-ndiev deix wuov corc zuqc yiem jienv hmuangx nyei dorngx wuov lorz mv buoz jauv cuotv. Yie oix gorngv yie nyei buonc maengc yie yaac zuqc fih hnangv nyei duqv Ziouv Tin-Hungh njoux yie cuotv daaih liuz, ih muonz yie oix zuqc mbuoqc. Yie haiz nyei hnyouv oix mbuox taux bun camv dauh hiuv duqv Ziouv nyei buonc en nor oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh nyei, yie hiuv yie tov mbuox taux mienh muoz mbuo, dongh wuov yie mv gaengh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nor ziouc wuov. Se gorngv yie nyei buonc sin nor, yie ganh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, zipv Ziouv Tin-Hungh njiec daaih yiem nyei buonc maengc se ziouc ngam duqv hnyangx naaiv. Tov gorngv taux dongh wuov, wuov zanc dongh wuov yie nyei buonc maengc mv gaengh maaih Ziouv Tin-Hungh, yie mv gaengh fungx nyei buonc maengc bun Tin-Hungh, mv gaengh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nor ziouc hnoi nor, yie se yietc laanh mienh se gorngv taux gorngv mv zeiz yietc laanh mienh. Se gorngv aengx kauh waaic guiex wuov mienv nor, se gorngv gengh mv benx mienh gau aqv. Mv haih haaix nor gorngv duqv zongh wuov waaic ndongc haaix nyungc, mv haih beiv duqv haaix nyungc. Se gorngv yiem naaiv lungh ndiev nyei buonc jauv nor, se gorngv hnangv daaih gorngv waaic nyei buonc jauv zungv waaic zungv haih nor gorngv, butv gorngv waaic mv gaengh ndongc yie nyei buonc buonv-sin wuov nor, ziangh hoc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor ziouc hnoi nor, yie se duqv cuotv seix yiem wuov kouv nyei dorngx, yiem jiez zorng dorngx, yiem zoux nyanc kouv nyei, zuqc zoux lingh, zoux ndeic, za'gengh kouv haic nyei sic daaih duqv maiv nyei. Yie duqv ziepc lengh, 17 hnyangx taux 18 hnyangx mv baac yie corc giuv mi'aqv, giuv ndouv zinh, buov in, hopv diuv, saau mingh youh hiaang, giuv nyungc-nyungc naaiv baamh gen nyei buonc jauv, nyungc-nyungc dongh wuov aapv eix dongh dorh mbuo mingh waaic nyei buonc jauv, dongh hoic zuqc mbuo maengc nyei buonc jauv, nyungc-nyungc zungv giuv liuz. Mv baac taux 2012, taux 2012 wuov hnyangx wuov, 2012 wuov hnyangx yie corc longc liuz auv, longc liuz auv liuz mv baac yie mingh domh ziuh mingh maaic qaqv. Mingh domh ziuh dorh jienv auv nor caux jienv i hmuangv mingh domh ziuh mingh maaic qaqv, mingh zoux gong yiem Guangc Zou, mingh cie lui-houx, bieqc caangv mingh cie lui-houx. Za'gengh wuov norm ziouc wuov mingh yaac haiz muoqv duqv deix nyaanh nyei, muoqv duqv deix zinh nyei. Za'gengh wuov norm ziouc wuov mingh yaac longc hnyouv nyei muoqv weic zuqc haaix nor, weic zuqc yie nyei buonc maengc cuotv seix daaih yiem zuqc kouv nyei buonc dorngx. Se gorngv mbuo za'gengh oix zuqc longc qaqv nyei zoux, mbuo cingx haih daaih haih duqv nyanc, cingx daaih haih gaux mbuo nyei buonc, mbuo nyei buonc maengc mbuo ziangh seix mbuo cingx haih gaux mbuo ganh nyanc. Se gorngv oix gengh laengz zingh haic oc. Ih muonz se gorngv dongh wuov yie gorngv nyei buonc waac wuov, maaih deix mv baac maaih deix mienh muoz zungv maaih deix muangx nzengc mv mengh baeqc nyei buonc nor tov zuiz oc. Weic zuqc se gorngv yie mbuo njiec naaiv daaih hoqc se yietc zeiz hoqc Janx nyei buonc waac hnangv. Hnangv nor yie gamh nziex dongh wuov gorngv nyei buonc waac wuov nziex gamh nziex maaih deix muangx mv bieqc hnyouv mv mengh baeqc wuov nyungc wuov. Benx haaix nyungc, benx haaix nyungc, mv bieqc hnyouv nyei. Se gorngv yie i hmuangv mingh domh ziuh mingh Guangc Zou mingh zoux maaic gong cie lui-houx duqv 5 hnyangx nor aqv. 5 hnyangx taux 2017 wuov hnyangx wuov, zeiz nyei 2017 liuz, ziouc za'gengh yaac muoqv duqv deix zinh nyei, muoqv duqv deix zinh nyei liuz nzuonx daaih liuz, nzuonx daaih taux biauv liuz, mbuo gorngv zoux norm biauv, zoux duqv norm biauv liuz, longc duqv norm domh cie daaih, longc domh cie daaih muoqv ziangh zinh zoux saeng-eix deix liuz, mv mingh domh ziuh hnangv nor. Hnangv nor maaih deix zinh liuz mbuo gorngv gamh nziex mbuo maaih deix nyaanh zinh liuz mbuo nziex mbuo nyei buonc maengc gengh haih duqv longx aqv, gengh haih duqv njien-youh aqv, mbuo hnamv hnangv nor. Weic zuqc mbuo ganh nyei buonc hnyouv se gorngv hnamv gorngv, o, naaiv mingh muoqv duqv zinh nyaanh daaih gengh haih tengx duqv mbuo nyungc-nyungc mbuo gengh duqv njien-youh aqv. Dorngc aqv, mienh muoz, maiv duqv njien-youh taux. Wuov norm ziangh hoc muoqv duqv deix zinh nyaanh nzuonx daaih liuz, zoux norm biauv liuz, yietc binc zoux biauv liuz, longc duqv cie daaih yietc binc mingh cie liuz, wuov norm ziangh hoc naaiv nor maaih nyaanh zinh aqv, cuotv mingh ceng-hlo aqv, giuv, nyungc-nyungc zungv giuv aqv, ndouz zinh, ndouz lo, ndouz ndeic. Se gorngv domh ziuh waac gorngv oc, domh ziuh waac gorngv maaiz maac wuov, maaiz maac wuov. Yie mbuo jiex zei nyei buonc waac se gorngv ndouz lo ndouz ndeic wuov. Giuv taux la'deix ndouz lo ndouz ndeic liuz ndouz zinh, ndouz zinh liuz mingh nziaauc, liuz giuv mingh giuv daaih giuv taux 2019, 2018 hnyangx aqv. Taux 2018 liuz, ndouz ga'zinh mbe suei nyaanh camv haic aqv, suei nyaanh camv gau, hnyouv huaang, mv oix yiem biauv, mingh youh hiaang mi'aqv, gamh nziex mi'aqv, gamh nziex mv oix nzuonx biauv. Weic zuqc naaiv haaix nor? Weic zuqc giuv liuz zinh aqv, suei liuz mbuo nyei buonc zinh mi'aqv, haaix ndau yaac gaav liuz aqv. Muoz-doic nyei buonc zinh mbuo yaac mingh nduov ninh mbuo nyei buonc gaav liuz, mbuo yaac mv maaih jauv ninh mbuo nduov dauh dauh nyei buonc. Se gorngv ga'hlen mbuo mv guenx nyei buonc mbuo nduov mv duqv oc. Se gorngv wuov norm coc wuov maaih Saadaan daaih nduov jienv mbuo norm coc, mbuo nduov mbuo nyei buonc muoz-doic, mbuo ganh nyei buonc biauv nyuoz, nduov mbuo nyei buonc auv-jueiv, nduov mbuo nyei buonc ga'naaiv gox, nduov mbuo nyei buonc dongh wuov deix cien-ceqv wuov deix wuov oc. Nduov la'deix nyei buonc, mbuo nduov ninh mbuo nyei buonc nyaanh zinh, nduov ninh mbuo nyei buonc nyaanh daaih gaav daaih liuz mbuo mingh aengx mingh dorh mingh jiuv ndouv zinh baaic liuz mi'aqv. Baaic liuz hnangv nor coc haaix nor, hnyouv huaang nzauh daaih aqv, mv maaih hnyouv daaih lorz nyaanh zinh, mv maaih hnyouv daaih zoux nyanc mi'aqv. Wuov norm coc haaix nor, gapv zuqc camv dauh daaih dongh wuov ninh mbuo deix buov yaac in wuov deix wuov gapv zuqc camv dauh ninh mbuo gorngv naaiv haaix nor, mbuo se gorngv mbuo nzauh lorz, mbuo buov deix yaac in bieqc mingh liuz mbuo mv hiuv duqv nzauh mi'aqv, mbuo mv haih nzauh. Wuov norm coc mbuo mv hiuv duqv hnamv nzauh nyei buonc jauv aqv. Hnangv nor, naaiv haaix nor, wuov norm coc naaiv haaix nor, wuov norm coc mbuo ziouc se bun Saadaan daaih goux yiem dorh jienv mbuo nyei buonc maengc oc. Mbuo Saadaan gorngv, O, hnangv nor, hnangv naaic meih nzauh aqv, meih ziouc gapv jienv mbuo buov yaac in oc. Buov yaac in liuz mbuo zungv haih nzauh aqv. Hnangv nor, wuov norm coc gengh caux jienv mbuo, mbuo buov yaac in. Buov yaac in maaih deix mbuo zungv gorngv hiuv duqv gorngv, O, naaiv buov yaac in ga'nziex yienx. Mv baac wuov norm coc naaiv haaix nor, mbuo gorngv naaiv mbuo jiuv deix a'nziaauc hnangv, mv yienx duqv lorqc. Naaiv buov deix a'nziaauc hnangv, buov deix zoux bun mbuo mv haih nzauh hnangv, bun mbuo la'kuqv duqv jongc wuov mbaangc nyei, mbuo nzauh nyei buonc jauv hnangv. Hnangv nor naaiv haaix nor, gunv zoux yietc kauh gunv mv benx aqv. Wuov norm coc gunv zoux Saadaan gunv dorh mbuo mingh go, gunv zoux Saadaan gunv dorh mbuo mingh go. Taux norm coc naaiv haaix nor, yaac ndouv zinh, yaac buov in, yaac hopv diuv, yaac ndouv loz-ndeic, yaac mingh youh hiaangx, yaac mingh nduov mienh. Oc, liemh yaac yienx yangh in liuz aqv. Wuov norm coc naaiv haaix nor, mv maaih dorngx kaux aqv. Mv maaih, maaih biauv baac zungv mv fungc nzuonx aqv. Sau youh hiaangx norm norm dorngx mingh nzengc aqv. Liuz yiem laaic 2018 liuz yienx yangh in, yienx yangh in taux 2019 liuz ganh guangc longc hnyouv guangc wuov norm coc wuov, dingc hnyouv guangc za'gengh longc hnyouv haic. Taux norm coc hiuv duqv mbuo yienx mi'aqv, hiuv duqv mbuo gengh zien mv buonc benx mienh aqv. Biauv nyuoz ga'naaiv gox yaac mv sienx mbuo, auv yaac mv sienx mbuo, muoz-doic dauh dauh mbuo gorngv nyungc yaac mv sienx mbuo mi'aqv. Wuov norm coc naaiv haaix nor, mbuo nyei hnyouv hnamv daaih zoux mv buov nyungc aqv. Mbuo hnamv daaih naaiv zoux mv buov nyungc aqv, zoux daic aqv. Wuov norm coc hnyouv hnamv zoux daic aqv. Hnangv naaiv sau jienv mingh jiuv taux daic hnangv nor. Wuov norm coc hnoi ni hnyouv hnamv jienv jiuv taux daic, naaiv nzunc hnoi yie longc jiuv taux daic aqv. Mv nzunc hnoi yie zanc mv zoux mienh aqv. Daic baac liauv aqv, daic baac liauv aqv. Hnangv nor jiuv maiv haih daic duqv nzuonx. Mingh sau mingh youh hiaangx liuz, liemh wuov norm coc naaiv nor, yienx in, nduov mienh, mingh gitv mienh, mingh gaav mienh nyei buonc, liuz liemh muoz-doic nyei buonc cie mbuo zungv tov ninh mbuo nyei buonc cie ni. Tov mbuo nduov mbuo gorngv mbuo tov mingh maaih gong-jauv, mv baac mbuo dorh mingh taux, mingh hitv deix nor, naaiv nor yienx in daaih, mv maaih zinh mi'aqv. Dorh liemh ninh mbuo buonc cie dorh mingh maaic, dorh mingh dorngx jienv, dorh mingh ndouv zinh, dorh mingh maaiz yienx in daaih buov. Hoic camv dauh muoz-doic, dauh dauh tengx mbuo nzauh gaux mv baac mbuo aengx mingh nduov ninh mbuo buonc nyaanh zinh liuz mv baac mv gaengh gaux, aengx mingh nduov liemh ninh mbuo buonc cie zungv dorh mingh maaic, zungv dorh mingh dorngx jienv nor jiuv. Zoux gau za'gengh haiz mv benx liuz mienh aqv. Taux norm coc muoz-doic mbuo mingh nduov maiv duqv mi'aqv. Mbuo mv guenx nyei, ninh mbuo zungv mv haih bun mbuo taux. Liemh mbuo nyei buonc aqv, guenx mienh guenx nyei buonc mbuo zungv nduov nzengc mi'aqv, zungv mv lamh nduov mi'aqv. Taux norm coc haaix nor, maiv fungc aqv, hnyouv guangc, dingc hnyouv guangc naaiv lorz mv duqv nyanc aqv, za'gengh dingc hnyouv guangc wuov norm coc mbuo gorngv zoux ngau cuotv norm coc mbuo za'gengh lorz duqv deix mbuo gorngv naaiv daic baac liauv. Mv baac taux norm coc haaix nor, daic maiv duqv. Taux norm coc za'gengh taux aav lamh daic norm coc aqv, za'gengh mv maaih nyanc aqv, za'gengh lorz mv buatc duqv yietc donx, yietc donx lorz mv duqv yietc donx aqv. Norm coc mbuo daaih za'gengh daic aqv. Norm coc daic mv duqv taux norm coc hnyouv hiuv hnamv nzuonx daaih gaax, o, naaiv dorngc mi'aqv, oix guangc. Za'gengh dingc hnyouv oix guangc aqv. Hnangv nor, mingh haaix mingh guangc, nyorng faaux zorng, nyorng faaux gemh mingh bueix, se maaih mingh nduov duqv deix nyaanh daaih maaiz jienv deix jauc nor, maaiz jienv deix nyanc hopv jienv buonc jauv dorh mingh yiem jienv wuov mboux, bueix jienv wuov mboux, mbuo gorngv mv nzunc hnoi mbuo gengh guangc. Naaiv haaix nor, yiem taux i hnoi buo hnoi liuz, gunv duqv mbuo ganh nyei sin mi'aqv. Wuov norm coc mbuo zuqc zoux Saadaan nyei buonc nouh mi'aqv. Zoux Saadaan nyei buonc nouh maaih mbuo biaux mv ndutv mi'aqv. Ngorc cuotv daaih, wuov norm coc tinx cuotv daaih, aengx zuqc nqaauv sin, aengx zuqc mingh gitv mienh, aengx zuqc mingh nduov mienh daaih zoux bun horc mbuo nyei buonc sin aqv. Guangc ziex nzunc guangc zungv mv duqv mv baac zoux mingh zoux daaih zoux gau liemh auv-jueiv hiuv duqv mbuo yienx yietc in mi'aqv, mv fungc aqv. Liuz auv nzuonx daaih dorh jienv mbuo, dorh jienv yie ganh nor mingh taux domh ziuh mingh guangc. Mingh daauh nzunc ni mingh taux wuov guangc duqv mi'aqv, guangc hlaax nyieqc mi'aqv. Daauh nzunc guangc i hlaax nyieqc mi'aqv, guangc i hlaax nyieqc henv deix aqv. Wuov norm coc ni nyanc duqv hnaangx mi'aqv, henv mi'aqv. Se gorngv wuov norm coc zungv henv mi'aqv, mv baac mbuo nyei buonc hnyouv wuov norm m'nqorngv-fim m'nqorngv-nqaiv wuov se oix jangx jienv nor, oix jangx kungx oix jangx jienv giuv nyei buonc jauv hnangv nor. Weic zuqc naaiv haaix, weic zuqc norm coc mbuo zoux Saadaan nyei buonc nouh mi'aqv. Liuz borngz hingh Saadaan nyei buonc apv eix daaih tor mbuo mv baac aengx yiem domh ziuh yiem guangv zoux aengx nzuonx, aengx nduov daaih auv gorngv, Ov, mv naaic hetv biauv mv maaih mienh. Yie nzuonx biauv mingh, nzuonx biauv mingh goux biauv goux gu'nguaaz, nzuonx biauv mingh zoux biauv nyei buonc gong. Hnangv nor ga'naaiv gox yaac gox aqv. Hnangv nor nduov daaih auv bun mbuo nzuonx. Hnangv nor daaih auv gorngv, Ov, hnangv nor meih duqv i hlaax nyieqc, se buatc meih henv aqv, buatc meih hnangv nor, hnangv nor se duqv nyei, mv naaic bun mbuo nzuonx. Hnangv nor mbuo ngaam nzuonx taux ngaam koix, ngaam koix bieqc taux mbuo jiex zei guoqv nyei buonc ndau, bieqc taux jiex zei guoqv nyei buonc ndau, ziouc ndekv mingh lorz mi'aqv. Ziouc ndekv mingh lorz, ziouc maaiz daaih ziouc aengx buov aqv. Buov wuov norm coc mbuo haaix nor mbuo gorngv hnangv naaiv yie guangc nduov i hlaax nyieqc mi'aqv, mbuo buov se buov ndiev aa baav, buov nzunc ndiev da'nyeic nzunc yie mv buov, yie guangc aqv. Da'nyeic nzunc yie buov aa baav naaiv, buov deix ga'dorn daaih a'nziaauc hnangv, buov a'nziaauc hnangv naaiv zungv haih yienx duqv nzuonx. Mv baac hnangv nor buov nzunc liuz guangc maiv duqv mi'aqv. Nzunc liuz maaih da'nyeic nzunc, da'nyeic nzunc maaih da'faam nzunc hnangv nor guangc maiv duqv. Guangc maiv duqv liuz aengx giuv aengx waaic mi'aqv, aengx yienx taux longx mi'aqv, wuov norm coc aengx maiv fungc mi'aqv. Liuz wuov norm coc haaix nor, biauv nyuoz dauh dauh mv sienx mbuo mi'aqv. Liuz mbuo haiz doh naanc gengh kouv gau, jiuv gau, gengh kouv gau. Nzuonx biauv daaih kanh guon jienv kanh nor, kanh bieqc ganh nyei buonc biauv mingh zorqv gaengh forv jienv nor, guon jienv nor. Liemh mbuo sin zaangc wuov norm coc wuov nzuonx mbungh maaih mbungh jienv ndie baac nzuonx taux biauv, mbuo gengh longc nzengc hnyouv nyei, dingc hnyouv haic nyei wuov norm coc wuov gengh dingc hnyouv gau aqv. Nzuonx taux gengh dingc hnyouv guangc aqv. Maaih jienv ndie nor nyanc aqv, tin wuov coc maaih ndie nyanc mv baac nzuonx taux liemh ndie zungv mv nyanc. Maaih jienv ndie baac mv zuqc zorqv ndie bun maa an jienv, zorqv ndie bun maa an mingh naaiv mv zuqc nyanc nzuonx maiv daic duqv nzuonx. Mv baac za'gengh dingc hnyouv za'gengh guangc aqv. Yiem biauv gu'nyuoz gengh tin, gengh tin gau maiv bueix, bueix yietc dangh nqorngv yaac yiem wuov ndiev dangh nqorngv yiem jiex za'gengh tin bungx tin bungx deix laaix za'gengh guinh ziangh norm biauv laaix tin gau, tin mingh tin daaih tin hlaax nyieqc aqv. Tin wuov norm coc wuov gengh tin biaa juqv hnoi yietc ceng mv tin lorqc mv baac se gorngv ganh wuonx jienv ganh hlaax nyieqc nor, hlaax nyieqc nor za'gengh haiz henv deix mi'aqv. Henv deix mi'aqv, wuov norm coc cuotv taux, cuotv taux ga'nyiec mingh. Cuotv taux mingh gapv zuqc wuov deix, dongh wuov ninh mbuo za'gengh buov yie in nyei buonc wuov gapv zuqc wuov deix gorx-youz wuov, gapv zuqc ninh mbuo maiv nziaauc ninh mbuo, wuov norm coc wuov naaiv haaix nor, mbuo mv gaengh baaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo buonc hnyouv, mbuo aengx gapv zuqc ninh mbuo liuz aengx buov, buov zungv aengx yienx mi'aqv. Aengx yienx maaih aengx hnangv loz nor aqv. Za'gengh aengx mv haih biaux duqv ndutv aqv. Se gorngv mbuo za'gengh dingc hnyouv nyei lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv laaic waaic nyei. Mienh gox zungv gorngv taux mbuo lorqc, mbuo yienx in gorngv taux mbuo gorngv, se heuc mbuo guangc in nor coc lorqc, mbuo yaac se za'gengh gorngv mbuo baac gorngv mbuo nor coc mbuo zungv haiz hnyouv mun gau, mbuo zungv hiuv duqv gorngv laaic waaic, hiuv duqv gorngv laaic hoic mbuo, hoic mbuo nyei buonc maengc nyei. Mv baac haaix nor weic zuqc mbuo borngz hingh, borngz hingh mbuo nyei apv eix wuov nor coc wuov mbuo maaih bun Saadaan, mbuo bun mbuo nyei buonc maengc, Saadaan gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo borngz hingh apv eix. Borngz hingh mbuo hiuv duqv dorngc nyei lorqc, mbuo hiuv duqv dorngc nyei, hiuv duqv zoux ninh nyungc jauv, hiuv duqv daic mi'aqv, hiuv duqv waaic mi'aqv. Mv baac borngz hingh taux nor coc haaix nor, ga'naaiv gox gorngv, Kaeqv aac, yie bun gu'nguaaz mbuox heuc zoux Kaeqv. Gu'nguaaz mbuox heuc zoux Kaeqv. Ga'naaiv gox gorngv Kaeqv maiv laaic mbe, ziangh jienv mv gaengh daic nyei lorqc, za'gengh maaih qiex nyei, za'gengh mv gaengh daic nyei, mv baac ga'naaiv gox mv funx meih aqv. Ga'naaiv gox funx mv funx gorngv maaih meih yiem naaiv lungh ndiev. Mv maaih meih buonc, mv maaih meih nyei buonc sou, mv maaih meih buonc mbuox yiem yie mbuo buonc biauv gu'nyuoz. Za'gengh meih ziangh jienv baac mv gaengh daic baac mv gunv, yiem naaiv sou mv maaih meih nyei buonc mbuox mi'aqv. Yie mbuo biauv nyuoz buonc meih baac zungv doic mv buonc mi'aqv, weic zuqc meih daic mi'aqv. Meih mv gaengh daic baac zungv meih daic mi'aqv. Yie mbuo funx gorngv meih daic mi'aqv, mv maaih meih yiem naaiv aqv. Hnangv nor nor coc gengh mv lamh kaux aqv. Liuz zoux mingh zoux daaih taux naaiv 2020 aqv. Taux 2020 liuz, 5 hlaax, mbuo hnyangx naaiv 5 hlaax, 5 hlaax liuz, taux 5 hlaax liuz sau gau nzuonx taux biauv daaih aqv. Wuov nor coc sau gau aengx zoux gau mv maaih dorngx mingh mi'aqv, mingh bueix ninh mbuo buonc ndeic-liuh, mingh bueix ninh mbuo buonc ndeic-liuh, mingh lorz yietc donx nyanc yietc donx, bouh jienv wienv mingh tov yietc donx duqv yietc donx nyei liuz, mingh wuov mingh naaiv mingh tov, mingh wuov huov tov duqv donx, mingh wuov huov tov duqv donx daaih bueix jienv ninh mbuo buonc ndeic-liuh guangc, mv baac guangc mv duqv taux, guangc mv duqv, guangc mv duqv taux. Hiuv duqv waaic baac guangc mv duqv taux. Nzuonx taux biauv daaih liuz, ga'naaiv gox zorqv mbuo nyei gaengh forv jienv mi'aqv. Mienh gox naaiv haaix nor, yie mbuo buo muoz mv baac se gorngv ga'naaiv mienh gox gan yie, yie aengx maaih dauh muoc jiex cuotv gaengh mi'aqv, aengx maaih dauh gorx jiex longc auv kanh yiem mi'aqv. Se gorngv mienh gox gan yie mv baac nor haaix, yie mingh maaic gau gong zoux duqv norm biauv, buo dengh nyei mv baac se gorngv, zoux duqv norm biauv buo dengh mv baac taux norm coc ni, mienh gox liemh nyei biauv mienh gox mv yiem aqv. Weic zuqc haaix nor, Yie zoux biauv nyei buonc ziangh hoc, ninh nyei mienh gox ninh ziouc zungv mv gaengh caeqv ninh nyei buonc mienh gox biauv taux. Taux nor coc yie mv benx cung mi'aqv. Liuz mienh gox buatc yie ba'laqc mv naaic mv benx cung, mienh gox lemh nyei buonc biauv mienh gox zungv mv yiem aqv. Deix dingc yie mv yiem biauv baac mienh gox zungv mv yiem mi'aqv, weic zuqc yie ih laanh mienh la'hlopv cung mi'aqv. Lemh nyei biauv mienh gox zungv oix yiem mi'aqv. Mienh gox zorqv nyei gaengh forv jienv nor, lemh zorqv nyei buonc forv zorqv tiuv mingh. Tiuv forv liuz ka'lengc maaiz forv daaih forv jienv nor. Liuz mienh gox aengx nzuonx mienh gox ganh nyei buonc biauv mingh yiem jienv nor. Yiem jienv nor yie nzuonx taux, nzuonx taux daaih mienh gox zungv mv bun yie bieqc duqv yie ganh nyei buonc biauv. Yie ganh nyei buonc biauv baac mienh gox zungv mv bun bieqc mi'aqv. Nzuonx taux ga'naaiv gox nyei buonc biauv. Naaiv haaix nor, mbuo bieqc gaengh, buatc taux mbuo gangx bieqc gaengh mienh gox ziouc cuotv mi'aqv. Mbuo cuotv bieqc taux daaih se maanc lorz wienv hnaangx nyanc, nyanc liuz piortv liuz mbuo cuotv gaengh, aa dangh mienh gox se bieqc. Mienh gox buatc mbuo, mienh gox hnyouv mun naaic mbuo hiuv nyei. Mienh gox ba'laqc hnyouv mun cung naaic, hnangv nor mv oix buatc mbuo mi'aqv. Liuz hnangv nor, yiem taux i hnoi, i hnoi buo hnoi liuz nzuonx daaih njiec daaih taux liuz se buangh zuqc oix jang dauh Sen naaiv oc, daaih Youz Sen naaiv. Se buangh zuqc daaih Youz Sen. Youz Sen se yiem ndiev naaiv nzuonx, yiem naaiv Hà Nội naaiv ninh nzuonx taux jiex biauv mingh nziaauc. Liuz nzuonx taux daaih se buangh zuqc Youz Sen. Youz Sen se gorngv taux mbuox yie gorngv, o, se yiem laaic Hà Nội laaic maaih norm dorngx nyei. Youz Sen daaih naaiv oc. Buangh zuqc daaih Youz Sen, Youz Sen se gorngv taux Ziouv nyei buonc waac, Ziouv nyei buonc en zingh gengh hlo gau aqv. Mbuox taux yie, mbuox taux yie gorngv naaiv, yiem laaic Hà Nội laaic maaih camv dauh nyei zuqc yienx yangh in, zuqc ganh mingh bieqc mingh wuonx loh, bieqc mingh zorqv mingh guen jaa, zorqv mingh wuonx, zorqv mingh guangc ziex nzunc mv baac guangc mv duqv. Maaih deix wuonx 10 baav 20 hnyangx mv baac guangc mv duqv. Mv baac daaih taux naaiv oc, mingh taux laaic norm dorngx, Tin-Hungh nyei buonc biauv, Tin-Hungh nyei buonc za'eix, Tin-Hungh tengx jienv nor guangc dauh dauh guangc duqv haih benx mienh liuz. Hnangv nor, hnangv nor yie ziouc nyei buonc hnyouv yie ziouc se gorngv, o, hnangv nor gengh longx gau aqv. Longx gau hnangv nor. Sen se gorngv haaix nor, Sen se gorngv oc, yie gorngv mingh se oix zuqc mbuo oix zuqc aengx maaih yietc hlaax nyieqc maaih taux i ziouh luoqc oc, i ziouh luoqc nyaanh daaih nopc naaiv mbuo ganh nyanc nyei buonc wuov, mbuo nyanc hnaangx nyanc hopv wuov. Hnangv nor ni, i ziouc lengh daaih nopc wuov nor ziouc wuov yiem mbuo hnangv nor, lemh nduqc cin nyaanh mv maaih mi'aqv, lemh nduqc hau nyaanh mv maaih mi'aqv, lemh nyanc nduqc wienv hnaangx duqv mv maaih nyaanh nyanc mi'aqv. Naaiv haaix nor zoux, haaix nor mingh duqv, haaix nor haih mingh duqv, mingh mv duqv. Hnangv nor yie sic mbuox Sen yie gorngv, Sen aac, hnangv nor yie mbuo biauv yie jiex yie Gipv Sen nyei buonc biauv zungv yiem faatv nyei nitv jienv nyei. Se nqaeqv mv taux baeqv miv, se mv taux baeqv miv nor. Hnangv nor yie sic mbuox Sen, yie se gorngv, Sen aac, Sen ziouc diux caux nyei buonc daaih jiex nziaauc gorngv maiv doic nyei. Hnangv nor yie gorngv, Sen aac, hnangv nor Sen faaux mingh borng yie mbuox nyei buonc ga'naaiv gox gaax, haaix nyei ga'naaiv gox borng duqv zinh yie mingh njiec laaic nyei nor, yie za'gengh a'hneiv gengh oix gan meih njiec laaic nyei lorqc. Meih gorngv hnangv nor yie gengh oix njiec nyei lorz Tin-Hungh daaih tengx yie guangc nyei. Weic zuqc yie ganh dingc hnyouv ganh guangc ziex nzunc mi'aqv, mv baac yie guangc mv duqv hnangv nor. Sen, hnangv nor Sen gorngv, o, hnangv nor gengh longx haic, gorngv meih dingc hnyouv gorngv buov hnyouv mingh nyei lorz, yie faaux mingh tengx meih nyei buonc mienh gox gorngv gaax. Hnangv nor Sen sic faaux mingh taux muonz, Sen sic 29 muonz Sen feix butv mbuo nyei buonc 4 hlaax 29 muonz Sen faaux mingh caux nyei buonc mienh gox gorngv liuz nyei buonc die se gorngv, o, haaix gorngv ninh za'gengh maaih hnyouv maiv guangc lorqc, biauv nyuoz se lorz zinh borng ninh geu, borng ninh geu laaix deix zinh bun ninh nyanc hopv nyei lorqc. Hnangv nor yietc taux Sen daaih gorngv mbuox yie, Sen taux daaih gorngv mbuox yie gengh a'hneiv yie gorngv, o, hnangv nor za'gengh longx haic aqv. Hnangv nor mbuo za'gengh Sen ziouc, meih ziouc zorqv meih nyei buonc điện thoại daaih meih ziouc nqoic cie, meih nqoic cie, meih henv jienv cie nor yie za'gengh oix njiec aqv nor. Weic zuqc nor coc maiv dorngx kaux mi'aqv. Ganh nyei biauv bieqc mv duqv mi'aqv. Ganh nyei ga'naaiv gox mv mangc mbuo mi'aqv. Auv yaac mv yiem mi'aqv. Mv sienx mv maaih dauh sienx mbuo mi'aqv. Mbuo mv maaih dorngx kaux mi'aqv. Wuov nor coc mbuo se haih jangx taux gorngv lorz Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh gorngv wuov norm ziangh hoc wuov, cuotv wuov ndau gorngv beiv juv buatc juv duqv biaux aqv. Wuov norm ziangh hoc juv buatc juv zungv mv yungz juv duqv biaux weic zuqc haaix nor? Mbuo gengh waaic gau, mbuo gengh mv benx mienh gau aqv. Gorngv beiv taux gorngv juv buatc mbuo juv mv biaux lorqc, juv yungz mbuo za'heix mbuo aengx mingh nimc juv, mbuo aengx mingh zorqv juv daaih mingh maaic aqv. Wuov norm ziangh hoc mbuo gengh mv benx mienh gau, za'gengh mv lamh longc yietc dien, gengh mv lamh beiv ndiev aqv. Wuov norm ziangh hoc gengh mv haih beiv, mv lamh beiv haaix nyungc ga'naaiv. Se gorngv gengh haiz laengz zingh haic, duqv Sen gorngv mbuox liuz, da'nyeic hnoi 34 hnoi, Sen ziouc nqoi ndienc ziouc duqv cie daaih dingc cie, la'muonz ziouc fen. Sen ziouc dorh jienv aengx maaih i buo dauh ninh nyei buonc mienh doic dorh jienv yie nor njiec daaih, dorh jienv yie fungx jienv yie taux ndaamv-jauv liuz, dorh yie faaux cie liuz, yie faaux cie liuz yie cingx njiec taux naaiv daaih. Se gorngv njiec taux naaiv daaih za'gengh yiem laaic njiec taux naaiv 5 hlaax saeng-nyeic saeng-yietv wuov ndorm njiec taux yiem naaiv Ziouv Tin-Hungh buonc biauv. mv haih naaiv haaix nor gorngv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei buonc en wuov norm ziangh hoc. Njiec taux Ziouv Tin-Hungh nyei buonc biauv daaih liuz, haiz ninh mbuo gorngv gorngv Ziouv Tin-Hungh tengx duqv guangc mbuo nyei buonc, yaac in nyei buonc jauv, hoic mbuo nyei buonc maengc nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv haih tengx mbuo guangc duqv. Hnangv nor nor ziangh hoc naaiv haaix nor ziangh hoc yie mv gaengh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, mv gaengh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh naaiv haaix nor. Haiz ninh mbuo gorngv naaiv nor, njiec taux za'gengh buangh zuqc wuov deix fin-saeng nor, fin-saeng ziex dauh daaih maan jienv buoz mbuo nyei buonc m'nqorngv nor daux gaux, daux gaux tov Tin-Hungh njoux nyei buonc maengc, tov Tin-Hungh tengx yie. Se gorngv wuov norm ziangh hoc wuov mbuo buatc njiec taux se jiex haiz Sen gorngv yaac caux deix fin-saeng ziex dauh gorngv nyei, ziex dauh yie naaiv fin-saeng nyei ninh mbuo yaac se ndaangc hinv wuov yietc yienx yaac in, mv baac zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx gorngv ninh mbuo hnyouv tengx ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo ih zanc ninh mbuo benx fin-saeng nzengc. Mv baac njiec taux buatc za'gengh m'zing buatc jienv haiz ninh mbuo gunv gorngv hnangv nor, hnangv nor ninh mbuo maanh buoz daux gaux bun mbuo, mbuo za'gengh haiz sin-biei naaiv gengh haiz yomh tin yomh deix, yomh tin yomh deix. Hnangv nor naaiv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv wuov norm ziangh hoc gengh gorngv Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo weic zuqc yie ganh nyei biauv guangc ziex nzunc mv baac guangc liuz mbuo 18 hnoi mv baac mbuo bueix jienv nor, bueix jienv nor mbuo la'kuqv m'njormh taux i biaa buon zong hnangv mv baac mbuo nyie daaih aqv. Ziangh sin ndorn dongc hnangv pietv wuom nor, ziangh sin ndorn dongc liemh suangx liemh ziqc ndorn dongc nor tin nor deix bueix mv duqv. Se gorngv njiec taux naaiv daaih za'gengh ninh mbuo ziex dauh fin-saeng daaih maan buoz daaih daux gaux bun mbuo liuz, mbuo bueix jienv, cong yiem laic, yiem laic norm ziangh hoc laic, bueix jienv mv maaih cuotv liuz nor hanc. Haaix nor, kouv mbuo za'gengh zien jienv zanc maaih kouv nyei lorqc. Za'gengh kouv nyei, mv zeiz gorngv gengh mv kouv liuz aqv, mv baac mv kouv duqv doix mbuo nyei biauv bun Saadaan gunv mbuo nor ziouc bieqc dauh Tin-Hungh nyei buonc biauv nor ziouc Tin-Hungh tengx jienv mbuo nor ziouc orn jienv mbuo nyei buonc hnyouv nor ziouc Singx Lingh yiem jienv mbuo buonc hnyouv zoux gong nor ziouc mbuo haih hingh duqv guiex Saadaan nor ziouc wuov mbuo kungx kouv mbuo nyei buonc orv sin hnangv, mv baac mbuo nyei buonc lingh wuonh, mbuo duqv maaih njien-youh, duqv maaih baengh orn. Za'gengh haih laengz zingh duqv zanc, laengz zingh Tin-Hungh nyei buonc en za'gengh, laengz zingh mv dauh Sen dorh jienv yie njiec taux naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yiem laic 5 hlaax saeng-yietv, 5 hlaax saeng-yietv, Ziouv Yesu cuotv seix bieqc yiem taux yie nyei buonc hnyouv. Liuz yie gengh haiz maaih baengh orn naaic yiem la'norm ziangh hoc. La'norm ziangh hoc laic se gorngv mbuo hnamv taux gorngv mbuo yiem biauv muoz-doic dauh dauh ga'naaiv gox fai mbuo nyei auv baac ninh mbuo mv sienx mbuo, ninh mbuo mv mangc taux mbuo ndie aax mi'aqv. Mbuo benx yietc laanh mienh gorngv mv lamh maaih dorngx kaux mi'aqv. Liuz mv baac mbuo njiec taux naaiv haaix nor, se gorngv wuov norm ziangh hoc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh taux, mv baac mbuo njiec taux naaiv mbuo mangc buatc dongh wuov m'deix fin-saeng dongh wuov zoux Ziouv nyei buonc gong wuov deix wuov, mbuo mangc buatc Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo buonc maengc ninh mbuo se haih hnangv nor, weic zuqc haaix nor njiec taux nor ziouc weic zuqc haaix nor se mangc duqv buatc Ziouv Tin-Hungh. Njiec taux daaih wuov deix fin-saeng mbuo mv benx yietc laanh mienh mi'aqv, juv buatc juv za'gengh biaux mi'aqv. Mv baac njiec taux daaih fin-saeng ninh mbuo haaix nor, ninh mbuo zungv yietc laanh mienh, benx mienh, kuv mienh, duqv mienh dauh dauh tôn trọng ninh mbuo, mv baac mbuo mv benx yietc laanh mienh njiec taux ninh ziex dauh fin-saeng zungv qam mbuo bieqc ninh mbuo buonc sin, qam mbuo bieqc mbuo buonc la'kuqv, orn mbuo buonc hnyouv. Zanc-zanc norm-norm ziangh hoc daaih borng mbuo mborqv sin, zanc-zanc norm-norm ziangh hoc daaih orn mbuo buonc hnyouv haaix nor mbuo sin haaix nor, naaiv haaix nor dangh. Laaic se Ziouv Tin-Hungh nyei buonc en, Ziouv Tin-Hungh maaih Singx Lingh yiem ninh buonc hnyouv. Mbuo se yiem laaic mbuo se mangc ndiev se mangc duqv buatc, orv, za'gengh zien maaih Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo laaic, za'gengh zien goiv duqv ninh mbuo buonc hnyouv, mbienc duqv yietc laanh mienh ninh mbuo gengh longx ganh ndongc haaix. Mbuo mv benx liuz aax mienh aqv, mbuo kanh nyei buonc die maa zungv mv mangc mbuo, mbuo ganh cuotv ndau zungv juv mbuo juv duqv biaux baac mv baac ninh mbuo hnangv ninh mbuo fin-saeng yietc dauh ndongc haaix nor hlo mv baac ninh mbuo za'gengh hnamv mbuo ndongc haaix. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh hnamv mbuo gau. Cong yiem laaic yie goiv yie nyei buonc hnyouv, koi nyei buonc hnyouv fungx nzengc bun Ziouv Tin-Hungh daaih yiem nyei buonc maengc. Liuz hnangv nor, njiec taux daaih i buo hlaax nyieqc, buo hlaax nyieqc zungv ga'heuc daux gaux nyanc hnaangx oc. Daux gaux nyanc hnaangx mv baac mbuo zungv ga'haih daux gaux nyanc hnaangx, zungv caux sin zinx nyei mv haih daux gaux nyanc hnaangx. Cong yiem da'nqaang deix buo hlaax nyieqc liuz mbuo duqv buatc camv dauh, Ziouv tengx duqv camv dauh liuz mbuo gengh fungx nzengc mbuo nyei hnyouv. Za'gengh wuov norm ziangh hoc wuov mbuo se naaiv haaix nor, norm ziangh hoc wuov gengh haiz hnyouv haiz maaih baengh orn liuz mbuo gorngv, Tin-Hungh aac, Zaangc Diex aac, yie gengh oix daux gaux caux meih gorngv waac nyei mv baac yie gamh nziex yie haiz nyaiv mv baac yie gorngv mv gaengh cuotv aac. Mv baac yie tov Singx Lingh daaih tengx yie buonc hnyouv, yie gengh koi yie buonc hnyouv, gengh fungx nzengc yie buonc hnyouv bun Tin-Hungh. Yiem laaic haaix nor dangh zien koi hnyouv fungx nzengc bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh yietc daaih zoux gong yiem mbuo hnyouv liuz, cong yiem da'nqaang liuz buo hlaax nyieqc, da'nqaang buo hlaax nyieqc liuz mbuo ganh haiz maaih nor jorm hnyouv oix hoqc Ziouv nyei Ging-Sou liuz, maaih jorm hnyouv oix mingh gorngv zingh ginx liuz, maaih jorm hnyouv oix daux gaux caux Ziouv gorngv waac liuz, yiem laaic daaih ndorm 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 haaix ndorm mingh longc kangv oix biaa dimv oc, ndorm ndorm mingh longc 2 dimv 15 buon geu caux Ziouv Tin-Hungh ndorm-ndorm biaa dingv ziouc buonc buix sin daaih caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, caux Ziouv Tin-Hungh daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie. Se gorngv cong yie laaic daaih naaiv haaix nor, yiem laaic daaih liuz, duqv Ziouv Tin-Hungh njoux yie nyei buonc maengc liuz, gengh a'hneiv gau. Ndaangc hingv ndortv liuz mv maaih ndie aax haaix nyungc ga'naaiv, mv maaih ndie aax, ndie aax nyungc lemh cin nyaanh, lemh nduqc cu nyaanh mv maaih. Mv baac ngaamv duqv nduqc hnyangx daaih naaiv oc, yie oix mbuox taux gorx-youz mbuo oc, se gorngv mbuo fungx nzengc mbuo nyei buonc nzauh nyei buonc jauv, mbuo nyei buonc maengc bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo lorqc aqv, Tin-Hungh mv guangc mbuo taux. Nduqc aax dorn norm-norm diqv ganh dorn siec baac mv baac Tin-Hungh tengx mbuo nzengc. Tin-Hungh ceix bun mbuo nzengc nyei. Se gorngv yietc aax mv butv yietc aax mienh mv baac se gorngv cong yiem laaic daaih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh mbuo bun fungx nzengc mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie, yie gengh haiz laengz zingh gau. Laengz zingh haic bun yie sin zaangc duqv maaih baengh orn. Se gorngv gorngv taux Tin-Hungh nyei buonc en nor, mv gorngv gorngv yangh in nyei buonc jauv, kungx guangc duqv in, zaaix in jauv, diuv nyei buonc jauv mbuo duqv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh za'gengh camv gau, mv lamh haaix zoux, mv lamh gorngv aqv. Tin-Hungh aengx tengx guangc duqv yangh in nyei buonc jauv. Se gorngv haaix nor, mbuo haaix nor haih gorngv duqv longc mbuo nyei buonc waac gorngv duqv liuz Ziouv Tin-Hungh nyei buonc en nyei fai? Yie mv haih gorngv duqv taux liuz Ziouv Tin-Hungh nyei buonc en tengx yie nyei buonc maengc. Za'gengh hlo gau, za'gengh hlo gau. Yie nyei buonc, mbuo nyei buonc hnyouv naaiv gengh hnamv, mv gorngv mbuo waac gorngv cuotv nyei buonc oc, kungx hnamv mv baac hnamv mv gaengh liuz Ziouv nyei buonc zingh en daaih tengx yie nyei buonc maengc. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv daaih bun yie, aengx bun yie jiu tong liuz ngaam buo biei hlaax nyieqc liuz, biaa hlaax nyieqc liuz, Tin-Hungh nyei buonc en za'gengh hlo gau, aengx bun nyei mienh gox njiec taux naaiv daaih caux yie naaiv liuz, aengx caux jienv fin-saeng mbuo liuz, aengx mingh youh deic-bung, aengx mingh nziaauc deic-bung, mingh nziaauc koiv. Se gorngv naaiv haaix nor, ei gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, naaiv haaix nor mv maaih Tin-Hungh nor, yiem jienv jiez zorng dorngx nor, cuotv wuov ndau se gorngv fih ndaangc haaix nor, cuotv wuov ndau mv baac buatc nor cie, cie guix jauv mv baac biaux, mv baac biaux zaqc i biei biaa zaamh go nyei ga'nziex nyei. Mv baac se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh liuz naaiv haaix nor, Tin-Hungh bun mbuo haaix nor duqv maaih mienh youh ndongc haaix nor, Tin-Hungh dorh jienv mbuo mv daan njoux mbuo nyei buonc maengc cuotv. Tin-Hungh njoux yie ganh nyei buonc maengc bun yie mienh youh, bun yie baengh orn, bun yie haih duqv junc faaux wuov zanc nor, coc ih hnoi yiem haaix jieqv jaic gau. Haaix jieqv nyei gengh jaic gau, nduqc qaqv mbungv hnangv. Se gorngv bun nyei buonc orv sin duqv mienh, duqv longx duqv mienh youh mv baac aengx ceix fuqv bun nyei buonc biauv nyuoz dauh dauh maaih baengh orn duqv mienh youh liuz aengx ceix fuqv liemh dorh jienv haaix nor bun, bun liemh nyei buonc ga'naaiv gox, nyei buonc die maa caux jienv njiec taux naaiv lomh nzoih duqv mingh nziaauc deic-bung, mingh mangc deic-bung liuz mingh nziaauc koiv nyei buonc dorngx liuz. Laengz zingh haic. Za'gengh mv haih saauv duqv liuz Ziouv nyei buonc zingh en. Yie aengx laengz zingh haic Tin-Hungh, yie aengx bun duqv, yie aengx dorh duqv liemh nyei buonc fu'jueiv njiec taux naaiv daaih doqc sou yiem naaiv. Za'gengh gorngv wuov norm ziouc mbuo ganh nyei buonc sin naaiv ih hlaax nyieqc i ziouc lengh lorz mv duqv zinh daaih doqc sou, lorz mv duqv zinh daaih taux naaiv daaih guangc yaac in daaih hoqc Ziouv nyei buonc waac. Mv baac ni, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh guangc duqv liuz, aengx tengx duqv biauv nyuoz, aengx tengx duqv yie ganh nyei fu'jueiv, aengx maaih zinh nyaanh tengx duqv njiec mbiaangx naaiv daaih yiem naaiv hoqc sou yiem naaiv. Gengh haic laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv yie gorngv deix waac haaix nor, yie oix orn taux dauh dauh nyei buonc hnyouv. Se gorngv mbuo haaix dauh za'gengh yiem dongh wuov hmuangx nyei dorngx zuqc Saadaan daaih gunv jienv mbuo, zuqc zoux Saadaan nyei buonc nouh lorz, mbuo oix zuqc daaux nzuonx daaih lorz Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun koi mbuo buonc hnyouv, oix zuqc zipv Ziouv Tin-Hungh njiec daaih yiem mbuo buonc maengc, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, dorh mbuo. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo lorz, mbuo za'gengh haiz maaih baengh orn, maaih gen maaih mienh youh nyei. Mv tengx mbuo ganh nyei buonc sin zaangc baac ninh liemh mbuo nyei buonc biauv nyuoz Ziouv ceix fuqv bun mbuo dauh dauh maaih baengh orn nzengc. Baac yie gengh zien haiz laengz zingh haic. Se gorngv ngaam nqaeqv naaiv ngaam duqv hlaax lengh nyieqc mv baac Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv, ceix fuqv bun yie, yie aengx duqv maaih zinh nyaanh daaih yie aengx maaiz duqv, aengx maaiz duqv ndau, maaiz duqv ndau daaih yiem wuov ga'naaiv huyện oc, yiem wuov huyện nyei buonc dorngx aengx maaiz duqv. Se gorngv wuov nor ziouc wuov gengh mv maaih ndeic cin nyaanh aqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh mbuo njiec daaih zipv Ziouv duqv hnyangx mv baac Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv daaih bun mbuo, ceix fuqv daaih bun yie nyei buonc maengc gengh aengx maaih duqv zinh nyaanh daaih aengx maaiz duqv ndau yiem njiec taux domh dorngx nyei buonc jauv daaih maaiz duqv i nduqc ndau yiem njiec taux domh dorngx i norm ba'deic ndau yiem taux domh dorngx nyei jauv daaih. Za'gengh gorngv mv haih gorngv duqv liuz Ziouv Tin-Hungh buonc zingh en gorngv, hnangv gorngv yie saauv yietc aax yietc aax Ziouv nyei buonc Tin-Hungh nyei buonc en daaih ceix fuqv bun yie ngaam nduqc hnyangx hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei buonc en, Ziouv Tin-Hungh nyei buonc en daaih ceix fuqv taux yie nyei buonc maengc nor, hnangv gorngv yie gorngv liuz lorqc, gorngv duqv liuz lorqc, za'gengh gorngv taux njang hnoi nquang baac gorngv mv gaengh liuz nzunc. Tov orn taux mienh muoz-doic nyei buonc hnyouv oc. Dongh wuov haaix dauh dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei buonc, mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv mv baac mbuo mv gaengh zien zien fungx mbuo nyei buonc maengc bun Ziouv Tin-Hungh lorqc, mbuo oix zuqc za'gengh fungx mbuo nyei buonc maengc bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo liuz mbuo za'gengh haih maaih baengh orn gau aqv oc. Weic zuqc naaiv haaix nor yiem Taiv-Guoqv yie mbuo zungv mv hiuv mv baac yie mbuo jiex zei guoqv naaiv haaix nor, Se gorngv zoux hungh nyei buonc mienh nor oc, zoux hungh fai zoux gorn nyei buonc mienh nor oc, fai gunv guoqv nyei buonc mienh nor oc, ziouc maaih wuov deix baeng mienh fai maaih wuov deix buoz-ndiev mienh daaih daic weic laaix dauh hungh, daic weic laaix dauh gorn hnangv oc. Zeiz nyei fai? Se gorngv Taiv-Guoqv nor, naaiv haaix nor, dongh wuov zoux mbuo gorngv beiv taux dongh wuov zoux hlo nyei, zoux sic hlo nyei, fai zoux hungh nyei buonc wuov, zoux gunv guoqv jaa nyei buonc wuov, ziouc maaih wuov deix buoz-ndiev nyei buonc wuov deix baeng daaih daic, zoux nyungc faaux deix dangv, wuov deix baeng daaih dangv jienv nor, wuov deix baeng daic, se zuqc wuov deix baeng dorng dauh hungh daic hnangv oc. Zeiz nyei fai? Liuz naaiv haaix nor dangv? Tin-Hungh naaiv haaix nor? Yesu naaiv haaix nor? Yesu se zoux maanc muonc nyei hungh, zoux lungh ndiev nyei buonc hungh oc. Ziouv Tin-Hungh zoux lungh ndiev nyei buonc hungh oc, zoux maanc muonc nyei buonc hungh oc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh naaiv haaix nor? Ziouv Yesu naaiv haaix guangc jienv tin-dorngh njiec taux mbuo baamh gen. Tin-dorngh ndongc haaix nor beiv haaix nor? Tin-dorngh beiv nzueic ndongc haaix nor dorngx mbuo baamh gen mv maaih haaix nyungc ga'naaiv haaix dauh butv-zoih ndongc haaix nyungc buonc. Yiem yietc dauh hungh gunv yietc norm guoqv baac, guoqv jaa baac, mv gaengh gorngv beiv taux tin-dorngh oc. A'hneiv gau tin-dorngh gengh njien-youh, tin-dorngh gengh kuh yiem gau nzueic gau ndongc haaix. Mv baac Ziouv Yesu guangc jienv ninh nyei buonc njang-laangc nyei buonc dorngx. Ninh nyei buonc dorngx ndongc haaix nor kuh yiem, ninh nyei buonc dorngx ndongc haaix nor nzueic. Mv baac ninh guangc jienv ninh nyei buonc dorngx nor njiec taux mbuo baamh gen, benx bun mbuo zuiz-mienh daaih, dorh mbuo zuiz-mienh, njoux mbuo zuiz-mienh, aengx zuqc weic mbuo zuiz-mienh aengx daic yiem ziepc nzaangc jaax daaih, ding daic yiem ziepc nzaangc jaax daaih, bun mbuo duqv ziangh, bun mbuo duqv njoux, bun mbuo duqv zoux Ziouv nyei buonc naamh nyouz. Se gorngv mbuo buatc haaix dauh hungh daic weic ninh nyei buonc, ninh nyei buonc baeng nyei fai? Weic ninh buonc buoz-ndiev mienh nyei fai? Mv maaih. Kungx mbuo nyei buonc Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei buonc Ziouv Yesu daic weic mbuo. Ziouv Tin-Hungh mv baac ninh mv zeiz wuov kungx gunv nduqc norm guoqv jaa oc. Ninh lungh ndiev nyei buonc hungh, lungh ndiev nyei buonc Ziouv, mv baac ninh aengx siev jienv ninh nyei buonc maengc njiec daaih daic daaih nzaaux mbuo nyei buonc zuiz, njoux bun mbuo, njoux mbuo. Se gorngv hnangv nor, se gorngv hnangv nor, se gorngv mbuo mv fungx mbuo nyei buonc maengc bun Ziouv Tin-Hungh lorqc, mv haih fungx bun haaix dauh. Ih haic laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mba'mba'c ziangh hoc se mv maaih ndaauv ba'ziex oc. Se gorngv gorngv nyei zungv mv haih liuz nyei. Hnangv nor yie orn taux daaih daaih hnyouv, se gorngv si wangc gorngv mbuo muangx mienh muoz mbuo doic mbuo muangx liuz mv norm zingh ginx nor, si wangc tengx duqv mienh muoz doic nyei buonc hnyouv, orn duqv mienh muoz doic buonc hnyouv, se laengz zingh tov Tin-Hungh aengx bun goiv mbuo dauh dauh nyei buonc hnyouv, koi mbuo nyei buonc hnyouv daaih fungx mbuo nyei buonc maengc bun Ziouv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mbuo nyei buonc maengc dorh mbuo, mbuo sic haih daaih maaih njien-youh, mbuo sic haih daaih maaih baengh orn, mbuo sic haih daaih maaih orn-lorqc nyei. Orqc, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yangh naaiv bieqc mingh se gorngv haaix nor yie oix fungx nzengc nyei buonc hnyouv. Yangh naaiv mingh gaax hiuv yie oix fungx nzengc nyei buonc hnyouv daaih hoqc Ziouv nyei buonc waac daaih oix hnoi-hnoi oix mingh gorngv zingh ginx, oix gorngv taux Ziouv nyei buonc waac, gorngv taux Ziouv nyei buonc en bun camv dauh nyei hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Gengh laengz zingh haic Ziouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh maaih baengh orn ih muonz oix laengz zingh haic Ziouv. Fungx ziangh hoc bun fin-saeng oc, fungx ziangh hoc bun fin-saeng, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Gengh a'hneiv gau. Aamen, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz. Caux jienv laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix i dauh youz nyei zingh ginx waac. Laengz zingh Yauh Foux orqc, youz, dongh meih gaamv duqv bieqc taux naaiv daaih gorngv nzengc yietc zungv dongh meih nyei loz-maengc orqc. Laengz zingh camv meih mbuo i dauh mv nyaiv bingx, zuqc bingx mv baac duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei en, mv nyaiv aqv. Oix koi nzengc naaiv deix yietc zungv nyei jauv daaih liuz oix bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en. Hnangv a'jang gorngv nor, Yauh Foux fin-saeng, Yauh Foux youz gorngv nor, aengx maaih haaix dauh gauh waaic ninh nor, mv maaih orqc. Se beiv ninh gengh waaic jiex, jiex ndau jungv oix mangc aqv. Mienh muoz, meih mbuo maaih haaix dauh hnangv naaiv nyei fai, hnangv Yauh Foux nyei fai, dongh mv maaih dauh oix longc aqv, juv youc mv mangc hmien aqv. Mv baac Tin-Hungh ziouc se hnamv meih nyei oc. Tin-Hungh ziouc se aengx korv-lienh meih nyei. Tin-Hungh ziouc se zuov jienv meih daaih lorz ninh. Liuz yietc nyungc dongh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh haih tengx duqv meih orqc. Hnangv Yauh Foux youz nor, ninh lorz nzengc za'eix aqv, bangc ninh ganh nyei qaqv, bangc ninh ganh nyei za'eix, mingh taux Zong Guoqv domh ziuh Guangc Zhou orqc, fai ninh ganh guangc jiex nzunc jiex nzunc mv baac mv haih ndutv. Mv baac ninh daaih kaux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh haih tengx ninh. Yesu haih tengx meih, Singx Lingh haih tengx meih, haih tengx meih bungx nqoi meih mbuo yiem wuov deix jauv orqc. Haaix nyungc nyei zuiz yaac baac, haaix nyungc nyei jauv yaac baac, dongh ndongc haaix waaic nyei jauv, se gorngv meih mbuo za'gengh zorqv nzengc hnyouv, zorqv nzengc sin, zorqv nzengc hnyouv mbuo mau nyei jauv daaih taux Tin-Hungh nza'hmien liuz tov Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh haih tengx duqv meih caux yie. Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx Wuonh Sen, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx Yauh Foux, Tin-Hungh yaac oix hnangv wuov nor tengx meih caux yie. Aamen nyei fai, mienh muoz? Aamen. Aamen orqc. Aamen. Tin-Hungh oix hnangv wuov nor tengx meih caux yie. Wuov mienh muoz, hnangv nor buatc naaiv deix i dauh nyei zingh ginx gengh longx haic, gengh orn duqv hnyouv haic. Liuz dangh aengx oix naaic, aengx oix naaic meih mbuo, maaih deix waac naaic, aengx naaic meih mbuo. Dangh mangc gaax gorx-kaeqv maaih deix nyungc naaic oix naaic yaac duqv. Wuov lengc jeiv nyei muangx liuz Tin-Hungh nyei en, se naaic aengx tov baaux, aengx tov baaux wuov diuh nzung, a'jang wuov diuh nzung dongh mbuo jangx baaux dorngx wuov, aengx tov baaux nzunc, bun mbuo muangx naaiv diuh nzung nyei en, Tin-Hungh nyei en, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx, Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo, orqc, gengh ceng, ih muonz gengh haiz duqv zipv fuqv, duqv zipv hnyouv qaqv, orqc, duqv zipv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv haaix nor tengx naaiv deix youz, orqc, Tin-Hungh yaac hnangv nor tengx meih caux yie. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Mienh muoz aac, mbuo bun deix hnyouv qaqv ninh mbuo oc. Yaac laengz zingh fiev deix waac, Janx-Zei waac yaac duqv orqc. Janx-Zei nyei mienh muoz fiev deix Janx-Zei nyei nzaangc, laengz zingh weic ninh mbuo. Lai, yie buatc ninh mbuo fiev daaih nyei, nziex mbuo mv hiuv hnangv laac, mbuo mv haih doqc hnangv, yie buatc fiev daaih, ninh fiev daaih daaih orn hnyouv nyei bei, ndau wuov, ndau wuov, wuonh sen mbuo nor, daaih bieqc hnyouv, mbuo mv bieqc hnyouv hnangv laac. Naaiv mbuo muangx ninh mbuo baaux diuh nzung fai? Oc, aeqv, muangx ninh mbuo baaux diuh nzung oc. Hnangv nor zatv deix mv haih fiev nzaangc bun ninh mbuo se zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix mba'nziu benx hnyouv qaqv bun ninh mbuo oc. Zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndongx nyei benx hnyouv qaqv bun ninh mbuo. Haa^le^lu^yaa, gengh a'hneiv oc. Mbuo lorz aengx ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, aengx bieqc daaih jomc jienv baaux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu, ninh zoux lungh zaangc Diex nyei Ziouv. Ziouv Yesu, ninh daaih yiem muonc zuiz-mienh. Ziouv Yesu, ninh yiem naaiv lungh daaih lorz mbuo. Ziouv Yesu, ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ga'nzuonx jienv meih, yietc naaiv yietc hnyangx yietc oix, kungx zuov meih hnangv, tov bun yie maaih sienx fim, maiv bun Saadaan daaih leih nqoi yie caux Ziouv. Ziouv aac, yie oix ninh fatv caux meih zaangc Diex. Yie oix bun yie nyei sin bun meih, tov meih longc yie zoux meih nyei bou. Laengz zingh Ziouv bun yie maaih cong-mengh nyei jauv, bun yie haih ginv meih zoux Njoux Ziouv. Yie zuov jienv meih, yietc hnoi yietc hnyangx yietc doic. Yie zuov meih hnangv, tov bun yie maaih sienx fim, maiv bun Saadaan daaih leih nqoi yie caux Ziouv. Ziouv aac, yie oix ninh fatv caux meih zaangc Diex. Yie oix fungx yie nyei sin bun meih, bun meih, tov meih longc yie zoux meih nyei bou. Ziouv bun yie hnamv, bun yie haih ginv meih zoux Njoux Ziouv. Aamen. Aamen. Mienh muoz, faix buoz bun ninh mbuo caux jienv bun deix heuc qaqv ninh mbuo, ninh mbuo baaux nzung longx haic. Gengh naaiv diuh nzung nyei eix leiz yaac gengh longx haic. Ziex duqv taux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux lungh ndiev nyei Ziouv. Orqc, Ziouv Yesu zoux lungh ndiev nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh yaac hnamv haic meih caux yie. Mienh muoz aac, meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc naaiv daaih duqv haiz yaac longx haic. Liuz lengc jeiv nyei, se gorngv meih mbuo dongh mv gaengh duqv haiz, mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh wuov deix, dongh meih mbuo duqv bieqc taux naaiv daaih muangx naaiv deix zingh ginx waac, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei hnamv meih mbuo. Tin-Hungh yaac oix tengx meih mbuo. Tin-Hungh nyei hnyouv jangv haic orqc, a'hneiv nyei zipv dauh dauh. Hnangv a'jang naaiv deix i dauh youz duqv zoux zingh ginx nyei waac nor, maiv gunv mbuo ndongc haaix waaic, Tin-Hungh maiv nqemh mbuo oc. Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv mbuo bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien daaih. Tin-Hungh yaac oix tengx mbuo orqc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh wuov Sen duqv fiev naaiv diuh nzung daaih gengh kuh muangx haic. Laengz zingh wuov Yauh Foux nyei zingh ginx waac. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm qangx yie mbuo oix naaic deix waac naaic orqc, mangc gaax meih mbuo aengx tengx jienv dau deix orqc, mangc gaax. Aav dangh gorx-kaeqv maaih hnyungv aengx caux jienv naaic oc, naaic deix naaiv deix i dauh orqc, mangc gaax maaih hnyungv waac naaic. Hnangv a'jang gorngv nor, oix naaic ging zien nor maaih ziex nyungc nyei oix naaic, mv baac hnangv a'jang dongh wuov Yauh Foux mbuo gorngv nor, gengh domh mienh yaac ndortv hnyouv. A'jang ninh gorngv mienh ong nor fai mienh gox nor fai mienh ong nor. Yie haiz gorngv mienh gox, mienh gox naaic haaix dauh? Meih nyei die, meih nyei die fai? Meih maa mbuo fai? Orqc, zeiz nyei oc, mienh gox ziouc se zuqc die maa oc, die maa oc. Zoux gorngv orqc, die maa yaac maiv oix mangc hmien aqv, maiv oix funx aqv. Ok. Maaih nyei fai dongh meih mbuo duqv buangh dongh zinh ndaangc mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh, maaih jiex nyei fai dongh haaix nzunc dongh hniev jiex dongh meih mbuo nyienz naaiv deix ndie, buov naaiv deix, zoux naaiv deix in-baeqc lo haaix, maaih haaix nzunc hniev jiex nyei fai dongh meih mbuo zungv kaav deix dien daic aqv fai zungv oix guangc maengc aqv, maaih nyei fai naaiv deix jauv hoic zuqc meih mbuo? Maaih oc, wuov nor ziouc wuov giuv zuqc wuov nor ziouc yaac in wuov nor ziouc wuov cong dongh wuov aav lamh deix njiec naaiv wuov nor ziouc wuov mbuo maiv dorngx kaux wuov gengh oix ziex nzunc mi'aqv, ziex nzunc oix peu laaix yangh in laaix, yangh in, yangh in baeqc laaix peu laaix wuov nor ziouc wuov hopv gau hniev gau hopv mv faaux mi'aqv, oix zuqc baqv zoux wuov nor ziouc wuov baqv zoux maaih daemv zoux mi'aqv. Daemv zoux maaih camv nzunc, camv nzunc nyei, mbuo hnamv daaih mbuo haiz ziangh gengh kouv gau wuov nor ziouc wuov hnyouv kungx hnamv oix zoux daic hnangv, hnamv oix zoux daic hnangv, mv baac ziex nzunc naaiv longc in longc daaih yangh in daaih peu camv nyei, mbuo gorngv longc hnyouv mbuo oix baqv daic mi'aqv, oix baqv nzunc nzunc bun ninh za'gengh laaic hnyouv sokv daic mi'aqv nyungc wuov, baqv ziex nzunc nyei mv baac za'gengh laengz zingh gengh mv daic. Se gorngv mbuo hnyouv zungv oix zoux daic maaih camv dauh dongh wuov gapv yie nziaauc doic nyei buonc maaih, maaih dauh gapv yie nziaauc doic zungv hnoi gapv jienv longx haic nyei mv baac se gorngv wuov dauh ninh zungv zorqv daaih baqv daic mi'aqv, wuov dauh ninh zungv baqv daic mi'aqv. Se gorngv mingh ngam daic liuz yie ziouc ngam, se ngam dorh ninh mingh ngam biopv jienv liuz ngam se mv gaengh taux hlaax nyieqc liuz yie ziouc njiec naaiv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nyei buonc en aqv. Zoux daic hnangv, za'gengh hniev gau nor ziouc wuov mbuo mv maaih hnyouv gorngv ziangh taux nor ziouc wuov za'gengh gorngv kungx hnamv jienv daic nyei jauv hnangv. Laengz zingh, laengz zingh wuov Yauh Foux. Se gorngv mv njiec naaiv lorh, mv lorz buatc Ziouv nyei buonc en lorh, mv njiec daaih bieqc Ziouv Tin-Hungh nyei buonc biauv, fungx mbuo nyei buonc maengc bun Tin-Hungh lorh, hnangv nor ziouc se hnamv daaih mv maaih yiem naaiv mi'aqv. Wuov nor ziouc hnamv daaih gorngv mv lorz buatc Ziouv Tin-Hungh lorh, hnamv daaih hitv ziouc se mbuo nyei buonc zouv maaih mbatv se cuotv miev hlang haic lorh, mbatv cuotv miev. Bun cing gorngv oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh orqc, daaih se liouh jienv maengc daaih liuz bun meih orqc, bun Yauh Foux duqv hiuv taux Ziouv Tin-Hungh. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Wuov gorx-kaeqv ni maaih deix hnyouv waac naaic oix naaic. Yie oix naaic gaax Sen, weic zuqc Sen duqv mingh mbuox ndau wuov Wuonh Fouv orqc, buangh Wuonh Fouv, buatc Wuonh Fouv kouv nyei ziangh hoc. Yauh Foux, Yauh Foux, heuc Yauh Foux youz naaiv, ninh kouv nyei ziangh hoc, dongh Sen mingh buangh ninh. Ninh nor Sen hnangv nor hnamv, hnangv nor buatc ninh hnangv nor liuz hnangv nor tengx ninh dongh norm ziangh hoc. Tov ndau wuov Wuonh Sen fun lorqc, dauh fun gorngv deix norm dorngx bun yie mbuo muangx deix gaax. Baeqv, Gorngv taux buatc fou gorx kouv fai naaiv haaix? Dongh wuov norm ziangh hoc dongh wuov meih mingh buangh zuqc ndongc wuov fou nyei ziangh hoc wuov, meih buatc ninh wuov zanc wuov, liuz meih hnangv nor weic maaih haaix norm hnyouv tengx ninh naaic? Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Mv dauh naaiv yietc butv nyei, yie mbuo ziouc muoz-doic, ndau wuov yiem laangz zaangc mbe, yie haih gorngv gaax mv maaih haaix dauh oix ninh aqv. Yie yietc zungv mv oix. Gorngv zien, yiem laangz wuov ninh yienx yie in, yie mv hiuv duqv ninh zoux zaqc mv zoux, nhưng mà maaih nduov mienh za'gengh mv maaih dauh oix gapv ninh mi'aqv, liuz jauv mi'aqv. Yie ganh nyei buonv-sin nyei ga'naaiv gox ziouc se yienx in. Yie ziouc hiuv duqv yienx in mienh kouv. Yie yaac mv hiuv duqv yie njiec taux naaiv liuz nzuonx mingh buatc ninh laaic, maaih norm ziangh hoc, laaix norm ziangh hoc Ziouv nyei za'eix ganh dorh daaih bun yie. Wuov muonz yie yiem naaiv dorngx Hà Nội nzuonx taux wuov jiex laangz, yiem wuov muonz ninh yaac maaih, ninh gorngv yie mbuo nzuonx wuov taux wuov maaih dauh ninh nyei porngx youz daic, baqv yie in daic. Ninh gorngv mbuox yie se, Sou nor, ih hnoi meih kaaix mv buatc yie mi'aqv. Yie geux wuov dauh jiex jauv daic, yie mbuo yietc liuc leiz ziangx jiex jauv mingh daic, wuov dauh daic yiem maiv koc. Ninh ziouc gorngv ninh mbuo jiex jauv liuc leiz ziangx lorz nzoih mingh daic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ninh aengx taux mbuo aengx mbuox yie mv laaic. Liuz, yie hnamv daaih, liuz yie yiem mv norm dorngx nyei dorngx, liuz yie se mbuox ninh, za'gengh gorngv gouv, hitv ninh souv jienv naaiv mbe za'gengh gorngv maaih yietc douc jauv mbuo oix yangh gau mbe doix nor, doqc wuov nyorng gau ndaauv haic aqv, za'haaix mv gaengh buatc taux. Hitv ninh se duqv daaih souv jienv naaiv, za'gengh maaih camv nyungc nziaaux, maaih camv nyungc suong ndaauv haic zuqc yangh guiex. Liuz aeqv, yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Mv zeiz mbe mv maaih horc duqv la'nyungc sic. Yie mv haih sienx gorngv laaic horc duqv nduqc laaic. Tin-Hungh nyei za'eix naaiv liuz liemh yie ganh nyei buonv-sin duqv njoux, liemh taux ninh nyei sin nor. Za'gengh taux nor hoc njiec taux naaiv, ninh yienx yie in kouv daic ov, mienh muoz-doic aac, ndau wuov cuotv hanc njuqv jienv njuqv deix. Za'gengh haih dangx qiex nyei. Yie souv jienv ga'nyiec, ninh yiem gu'nyuoz nzaaux sin wuov hoc, ninh bueix jienv gu'nyuoz njuqv mbiuqv hanc njiec. Maaih diqv ganh dorn qiex ndongc naaiv. Maaih heuc haiz mv mbui yie, heuc haiz mv mbui yie nyei. Yie gorngv mbuox ninh gorngv, Kaux, kaux nduqc laaic mingh mv baac mingh nungh, nyei nungh hoqc. Gengh gorngv zien waac yie gorngv liuz yie pien bungx jienv. Naaiv maaih da'gaengh nyei naaiv, ninh nyei naaiv yie pien jienv da'gaengh nyei wuom-mueic ziemx jienv nyei zingh cuotv haih ndortv nyei gorngv, Kaux naaic liuz hopv, mv nzunc liuz ga'naaiv guen mv nungh hopv loh, kaux. Yie gorngv i zien wuom-mueic aav laanh hneng jienv nyei naaiv dorngx haih ndortv nyei gorngv zien liuz, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ninh duqv yietc hlaax nyieqc ninh duqv njormh mv duqv. Fin-saeng yie, yie mbuo yietc laengz zingh Tin-Hungh yietc bun ninh nyei gong-bou mienh daaih caux yie mbuo yiem, yie mbuo gengh haih longx gau. Maaih fin-saeng gengh hnamv yie mbuo gau aqv, hnamv yie mbuo gau, hnamv jiex yie mbuo nyei die maa. Gengh hnamv jiex, tengx ninh daux gaux. Maaih mienh dorng nyormh sin, maaih mienh gapv gorngv waac, maaih mienh tengx ninh nzox lui-houx. Yiem yie mbuo mv norm dorngx naaiv se njoux nyungc mienh nyei dorngx, yie mbuo se haih duqv gapv camv nyungc mienh, camv nyungc yietc in mienh, camv nyungc mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac ganh haiz, mbuo ganh za'gengh haiz duqv fuqv eix fai, za'gengh Ziouv Tin-Hungh genv mbuo daaih fai. Yie mv dauh gorx duqv njoux yie gengh haiz a'hneiv. Buonc nor nyei biauv nyuoz, gu'nguaaz auv-doic, die maa nyei, yie wuov deix hnamv aengx duqv daaih daaux nzuonx loz oix jiu wuov. Wow, mv maaih nyungc zoux duqv longc Ziouv Tin-Hungh yie. Yiem naaiv baamh gen mv maaih nyungc zoux duqv longc laaih. Yie mv zeiz yie borng ninh, yie mv zeiz fin-saeng borng ninh. Ziouv Tin-Hungh tengx ninh zoux duqv mv diuh. Mv maaih zeiz haaix dauh borng zoux duqv. Yie laengz zingh Ziouv, ninh duqv njoux yie se haiz a'hneiv gau. Laengz zingh meih da'fun dau duqv waac longx haic, aengx buatc meih zoux nyei sic za'gengh longx haic orqc. Tov Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac za'gengh buatc Ziouv yiem caux meih hnyouv, meih yaac maaih korv-lienh ganh nyei mienh muoz-doic, buatc mienh hnangv nor aengx tengx. Hnamv daaih da'hnoi Ziouv zungv longc jienv meih aengx tengx dieh dauh. Hnamv daaih maaih camv dauh zuqc hnangv mbuo nor zinh ndaangc, hnangv mbuo zinh ndaangc nor yiem wuov jiex mbong corc maaih nyei nor. Tov Tin-Hungh tengx oc. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Laengz zingh. Fun aengx tem deic zoqc ndau wuov, mv zeiz kungx mv dauh orqc, youc se maaih biaa juqv laanh gapv fun daaih yiem naaiv mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, youc yietc laanh maaih nyungc maaih naaiv, youc maaih wuov, ziouc giuv bieqc naaiv giuv bieqc wuov, liuz mbuo gengh haiz Ziouv Tin-Hungh longx haic, mbuo oix mbuox nor daaih taux naaiv juangc jienv mbuo lorz longx nyei jauv. Mbuo ziangh jienv seix zaangc mbuo gengh hiuv duqv haaix diuc longx yie oix zoux bun nyei sin naaiv, yie oix zuqv la'hopv nzueic oix nyanc kuv. Longx nyei sic mbuo oix bun taux ninh mbuo geu, yaac bun haaix ninh mbuo haih oix duqv buatc yaac haih dorh ninh mbuo hiuv. Yie gengh haiz laengz zingh Ziouv yaac maaih i biaa juqv dauh Ziouv Tin-Hungh bun en yie haih duqv buatc, haih duqv mbuox taux ninh mbuo, yaac daaih caux yie yiem jienv naaiv. Yie haiz laengz zingh Ziouv haic orqc. Laengz zingh mbuo orqc, naaiv dauh youz orqc, Wuonh Sen, ninh yaac da'yietv ninh maaih, ninh duqv Tin-Hungh hnamv ninh, tengx ninh, liuz aqv, ninh yaac aengx maaih hnyouv hnamv taux ganh dauh. Liuz yietc nyungc yaac dongh wuov deix mienh lorqc, ninh mbuo ganh yaac hiuv gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv hnangv ziex dauh youz orqc, caux jienv yauh fox ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv hoic jienv ninh mbuo gengh mv maaih jauv cuotv aqv. Ninh mbuo ganh yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc guangc naaiv deix jauv aqv. Se gorngv maiv guangc naaiv deix jauv hnangv jang yauh fox gorngv nor, ninh nyei zouv nor daaih miev cuotv daaih hlang. Hnangv naaiv nor, mbuo yaac hnamv jienv gorngv wuov Sen yaac aengx oix zoux jienv naaiv norm gong mingh, mv zeiz mv deix biaa dauh hnangv, meih yaac aengx oix dorh ziex dauh nyei liuz dongh fox mbuo, yaac fox mbuo caux jienv ziex dauh youz dongh meih mbuo duqv zipv naaiv nyungc en, meih mbuo yaac aengx oix mingh mbuox mienh dongh haiz naaiv deix mienh dongh ndortv jiex naaiv nyungc nyei. Mbuo heuc naaiv baamh gen nyei deic nyuoqc kouv jiex ndaangc, dongh zuqc naaiv deix yangh in hoic jienv naaic gengh kouv jiex ndaangc aqv. Haaix jangx wuov, Wuonh Sen gorngv nor, yaac fox, yaac daic loh, maaih deix dien qiex daic loh. Hiuv duqv gorngv, ndongc haaix kouv yaac aengx oix mingh buov. Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh naaiv, mienh muoz aac, yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih mbuo, dongh meih mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, se gorngv meih mbuo buatc yiem meih mbuo laangz fai yiem meih mbuo nyei dorngx buatc naaiv nyungc mienh, mbuo yaac maaih hnyouv korv-lienh taux ninh mbuo hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei njoux en. Orqc, se gorngv ninh mbuo ganh bangc ninh mbuo ganh nyei qaqv nor mv haih duqv, ging guangc mv ndutv, orqc, mv haih tengx duqv ganh. Mv baac zuqc dorh ninh mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo. Orqc, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx naaiv deix, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx yaac fox lengc jeiv nyei hnamv daaih, dongh wuov Wuonh Sen gorngv nor, orqc, Wuonh Sen nor ninh ganh nyei nza'hmien buonc nor ninh mv za'gengh hnangv buov duqv fai mbuo mv bung heuc โรงแดง wuov, hnangv jangx wuov yaac fox gorngv โรงแดง nyei ziangh hoc wuov ging haih tinx, mv duqv buov nor ging haih tinx bueix jienv ndau ndin, butv ndin nor, orqc, ging duqv hopv duqv nyanc nor ging butv ndin aqv. Mv baac dongh wuov jangx muangx Wuonh Sen gorngv nyei nor, Sen mv taux ndongc naaic orqc, Sen se mv taux ndongc naaic. Sen butv jiex ndin, ndin nyei fai? Laengz zingh Ziouv, yie fun jouc se mueiz hnangv, se hiuv hnangv. Liuz aeqv, ndau wuov hiuv duqv, yie butv diuh ndin henv haic oc. Butv diuh ndin zeiz in ndin. Mbuo butv diuh ndin laaix mienh mv nyanc mbuo, mienh mborqv mbuo daic lauh aqv. Zeiz nyei. Sen aac, mv zeiz meih ganh butv diuh ndin hnangv, zinh ndaangc gormx maaih butv nzunc diuh ndin oc. Butv diuh ndin daaih cuotv ndau laangz zoux sic lorz sic mborqv nor, zuqc ninh mbuo mborqv duqv m'zing maeng nzengc oc, naaiv oix daic. Tin-Hungh. Laengz zingh, naaiv laengz zingh Tin-Hungh duqv Tin-Hungh nyei en daaih tengx jienv. Hnangv naaiv nor, hnangv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oix bun Sen caux wuov yaac fox bun meih mbuo gorngv deix waac orn hnyouv taux dongh wuov deix mienh lunx, dongh ninh mbuo oix, dongh ninh mbuo zoux jienv naaiv deix jauv fai dongh ninh mbuo hnamv oix maaih hnyouv mingh zoux naaiv deix jauv. Orn gorngv waac orn ninh mbuo hnyouv mbuox deix ninh mbuo gorngv naaiv deix jauv se gengh waaic haic, kouv haic, hnangv haaix nor hoic mbuo, kungx hoic mbuo, maiv haih tengx mbuo nyungc. Naaiv deix sic naaiv deix jauv naaic kungx hoic mbuo, maiv haih tengx mbuo. Hnangv naaic nor gorngv deix waac orn hnyouv wuov deix mienh lunx fai ziex dauh dongh ninh mbuo zuqc naaiv deix jauv hoic jienv ninh mbuo fai ziex dauh dongh oix hnamv jienv oix yangh jauv fai laamz zaux mingh zoux naaiv deix wuov, gorngv deix waac orn ninh mbuo hnyouv oc. Gorngv ndaangc. Sen gorngv ndaangc. Laengz zingh Ziouv, yie ziouc gengh haiz hnyouv oix gorngv cuotv nyei waac mbuox taux lunx hnangv yie ganh. Yie ganh za'gengh haiz duqv sei aav lamh liuz aqv. Za'gengh maaih deix mv gengh zoux, sei gau waaic sic camv haic. Yie oix zorqv Ging-Sou nyei maaih maaih norm gouv yiem Lugaa 15. La'dauh dorn ziouc se zoux ei ganh nyei hnyouv. Ninh se batc ninh nyei die bun nqoi ninh, longc ninh, ei ninh nyei hnyouv, Die aac, meih zuqc bun deix yie nyei. Liuz, ninh nyei die ziouc bun ninh, ninh ziouc mingh go. Liuz ninh longc liuz ninh nyei ga'naaiv nyaanh zinh, ninh nyei ga'naaiv ninh nyei die bun ninh nyei wuov deix wuov. Taux ziangh hoc, Ging-Sou gorngv wuov norm ziangh hoc maaih ngorc nyei hnyangx taux. Liuz ninh ziouc mv maaih haaix nyungc aqv. Eix leiz se yie ganh buatc taux mbuo lunx nyei orqc, mbuo oix zoux ei mbuo nyei orv sin hnangv. Mbuo oix zoux mbuo mv muangx ga'naaiv gox. Mbuo mv muangx mbuo nyei ga'naaiv gox. Naaiv ziouc gorngv, haaix zanc se gorngv ga'naaiv gox hiuv nyei aqv, zanc-zanc gorngv se mbuo haaix zanc se gu'nguaaz lunx mbuo se butv laaix. Haaix zanc se yie hiuv mi'aqv lorqc, maiv zuqc gorngv lorqc. Mbuo mienh lunx se dongh laaix orqc. Mbuo buatc Ging-Sou daaih, Lugaa 15 dauh dorn laaix naaiv haic, meih oix zuqc bun deix yie, yie zoux ei yie ganh. Liuz mbuo buatc ninh taux ndortv dueic, duqv guaax ndopv, mienh duqv mv bun ninh nyanc. Orqc, taux ndortv taux ndoqv, mbuo ganh lunx nyei, mbuo ganh oix zoux taux mbuo nyei, ei mbuo nyei buonv-sin zoux liuz naaiv haic. Cong-mengh waac, yie mv jangx maaih joux waac gorngv, maaih diuh jauv mbuo buatc za'gengh ziangh nyei, nhưng mà mingh taux jomc wuov daic nyei sic. Mbuo ngam cuotv mbuo mangc buatc jienv gorngv, mv diuh jauv naaiv mbuo longx haic. Ngam cuotv zoux mbuo siang nzueic yaauc. Zoux mingh zoux daaih naaiv haaix nor? Meih mbuo hiuv duqv ngam yietc, ngam hopv yietc in nyei mienh, zoux aqc nziaauc maah, mv njienx maah, topv zanv diuv maah, dangh se haih gorngv waac, haih gorngv waac guai maah. Ngam cuotv zoux haih longx haic nyei, ngam cuotv zoux haih gengh haih yaauc haic nyei. Juangc jienv nyaanh mingh bieqc bar, karaoke, zoux haaix nyungc yaac zoux, ndouv zinh, zoux nyungc-nyungc, ngam cuotv zoux haih longx haic nyei. Yietc zoux mingh yietc zoux daaih, ganh maaih diuh taux ndortv. Yie oix gorngv taux yie ganh nyei buonv-sin. Yie ziouc se zuqc ngaengc nyei mienh. Yie ganh nyei buonv-sin yie mv gorngv beiv haaix dauh go, yietc dauh hnangv janx gorngv nhân chứng sống, yietc dauh ziangh nyei mienh, zingh ginx ziangh, mv zeiz gorngv beiv haaix dauh. Mbuo ganh ziouc zoux ei mbuo ganh ga'naaiv gox gorngv dorn aac, mv zuqc zoux mv diuh, mv zoux mv diuh. Yie zoux nyei, yie liên quan taux mbuo, yie maaih haaix nyungc leiz taux mbuo. Orqc, mbuo ganh ei mbuo nyei sin. Orqc, taux hnoi taux ndonx naaiv haic. O, meih laaix, yietc lueic, yietc butv diuh ndin, yietc zaux lunx, yietc kungx nduov mienh. Ih hnoi yienx in liuz mbiv liuz mi'aqv, mv maaih haaix nyungc mi'aqv. Orqc, taux mbuo nyei ndoqv aqv. Lugaa 15 wuov dauh dorn taux ndoqv liuz, ninh duqv guaax ndopv yiem Yiutai wuov bung mienh, dungz ziouc laih hlopv nyietv guiex. Dungz ziouc laih hlopv guiex, maiv aengx mingh nyanc dungz ndopv, mbuo hnamv benx haaix nyungc. Hnangv gorngv taux zuqc beiv taux dauh dorn nyei, se ndortv taux deic, ndortv taux ndoqv doic jaa forng gorngv, mv daaih taux Ziouv lorqc, zoux cuotv miev. Fouc gorngv zoux cuotv miev. Taux ndoqv ndongc laaic, maaih nduqc ai cie gorngv, yie daic aqv. Dauh dorn nyei oix eix leiz oix beiv taux laaic, nyanc guaax ndopv ninh mbuo zungv mv bun ninh nyanc. Liuz, Lugaa ninh maaih dauh dorn naaiv haaix nor, jangx taux, nyei die nyei biaux, laaix mbuo tengx zoux gong, haih za'maaih nyanc. Jangx taux, yie mv diuh eix leiz yie se oix gorngv mbuo, mbuo zoux mbuo ganh ei nyei eix leiz. Ih hitv zanc taux, se gorngv nor mbuo oix zuov jienv taux haaix zanc mbuo ndortv taux deic, ndortv taux ndoqv liuz, mbuo sienx gorngv, o, die biaux maaih nyanc, o, naaiv mv zoux loh, mbuo hoc laaix se mingh go haic aqv. Yie oix mbuox taux meih mbuo, yie ganh nyei buonv-sin yie jangx haiz mingh go haic aqv. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en zaih yiem yie, mv zeiz mbe hitv mv souv naaiv. A'muonz yie gọi điện geux Yunh Hiaang, Yunh Hiaang se nyei nauz. Nauz Hiaang aac, yie mv sienx Ziouv lorqc, yie mv gapv meih mi'aqv, yie mv tengx meih gorngv waac. Nauz Hiaang se, wuov, yie mbuox jienv meih, meih haiz ganh mv ei. Yie mbuox jienv meih, meih ganh mv ei, yie buoz meih nanv korqv ndouz zinh, nanv naaiv dongc mbi oc. Ei gorngv mv sienx Ziouv yie mv gapv nauz Hiaang meih mi'aqv, yie mbuo gorngv jatv taux naaiv. Lugaa 15 dauh dorn taux ndoqv liuz ninh hnamv taux naaiv laaic, ninh ziouc guiex sin, guiex sin mingh taux ninh nyei, nzuonx ninh nyei die mbuo. Ninh nzuonx taux ninh nyei die, meih mbuo hiuv duqv, mbuo naaiv maaih dauh die nyei orv sin. Mbuo maaih dauh die yiem lungh zaangc za'gengh hnamv mbuo gau. Lungh mbuo nyei die yiem naaiv baamh gen naaiv, die orv sin ziangh jienv mbuo naaiv, yungz mbuo cuotv daaih hnamv mbuo. Dorh mbuo aengx maaih dauh die yiem lungh zaangc gauh hnamv jiex. Laaix dauh dorn nyei orv sin nyei die nzuonx taux zoux naaiv, ziouc dangc buoz-ndoqv nzaeng, zuqv siang-lui, daix domh ngongh, daix ngongh dorn daaih a'hneiv zipv ninh nyei dorn. O, yiem dauh dorn daic mi'aqv, aengx nangh nzuonx daaih, ndortv mi'aqv, aengx duqv nzuonx daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Za'gengh gorngv yaac faix caux yie ganh, mbuo se hiuv duqv gorngv daaih taux naaiv, mbuo duqv Ziouv zipv mbuo longx gau, zipv mbuo longx gau. Yie mbuo duqv hoqc, yie mv gorngv gaax mbuo hoqc guai, yie hoqc guai. Yie mbuo yiem mbong-zaangc se maiv la'guaih buatc ndeic nzunc deix dorngx, mv buatc music, mv buatc ndaanh baah, mv buatc mborqv deix lorh nzox deix maiv maaih. Mbuo mbong-zaangc maiv maaih. Yaac doix jaax fou gorngv buatc norm domh cie biaux lorz biaux mingh 2 metv, 2 metv, gamh nziex haic oc, hungh haic oc, yiem mbong-zaangc oc. Ih hnoi mbuo nzuonx taux Ziouv hnamv mbuo, mbuo duqv nyungc-nyungc. Ninh nyei buatc ninh nyei dorn nzuonx ziouc zorng-cuqv bun daic ngongh orv nyanc. Hnangv ih hnoi se mbuo taux nzuonx taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh gengh hnamv mbuo. Lungh zaangc nyei Tin-Hungh meih nyungc zoux duqv, meih nyungc ninh hiuv nzengc. Ninh mv zeiz kungx hnamv mbuo doix mbuo nyei die orv sin hnamv mbuo oc. Mbuo nyei jaax-zinh jaaix jiex, ninh longc ninh nyei ndoqc Dorn maaiz daaih jaaix nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei jaax-zinh jaaix gau. Jaa-ndaangc, m'dauh dorn, ninh dorh ninh mingh longc phung phí, longc mbu'ndongx mbu'si. Ziangh hoc yaac mv maaih ndaauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie oix gorngv mbuox taux lunx hnangv yie. Yie oix mbuox taux dauh dauh lunx nyei mienh. Yie se ganh duqv seix jiex mueiz mv benx nyei. Yie gengh haiz mv benx gau. Yie gorngv cuotv naaiv yie haiz a'hneiv cung, yie mv haiz nyaiv. Da'yietv Yo^han, mbuo gorngv mbuo nyei zuiz cuotv, Ziouv Tin-Hungh se baengh fim guangc ninh mbuo nyei zuiz. Yie haiz laengz zingh Ziouv gau. Yie mv nyaiv yie zoux nyei sic. Yie hiuv duqv Ziouv zanc hnamv yie, yie oix mbuox taux meih mbuo, meih mbuo mangc zuqc yie mbuo nyei waaic nyei dorngx, meih mbuo oix zuqc yangh pien. Mv taux ziangh hoc bun maaih nduqc diqv ganh dorn qiex, taux ziangh hoc ninh gorngv gaax, meih laaic zoux mv buov nyungc aqv, mv maaih jaax-zinh aqv. Hnangv diev meih aqv, mv nungh bun mingh taux njiec taux ndongc laaic, yaac mv nungh haih mingh bun taux ndo ndongc laaic, mingh go ndongc laaic. Yaac mv haih taux za'gengh mingh duqv ndo cung nzuonx mv duqv. Yie oix orn taux meih mbuo mienh muoz-doic nyei waac. Yie gorngv taux yie nyei maengc taux yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'10 yiemc gorngv, ih hnoi meih mbuo buatc yie souv jienv naaiv, Yauh Fouc souv jienv naaiv, mv zeiz yie mbuo ganh nyei orv sin zoux daaih. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei fuqv bun yie mbuo zoux yiem naaiv, mv zeiz yie mbuo ganh nyei orv sin. Fungx joux waac, Tin-Hungh nyei waac orn taux meih mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc mbuo zoux duqv mv zeiz mbuo ganh zoux. Ziouv Tin-Hungh ceix en bun yie haih zoux duqv. Tov meih mbuo mangc jienv yie mbuo nyei maengc ziangh, yie mbuo nyei dorngc zuqc, dorngc jauv, yie mbuo nyei doh naanc, zuqc mienh ki, zuqc mienh gorngv, zuqc mienh daanh, maaih deix haih guangc ganh nyei maengc aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yiem gu'nyuoz naaiv mienh lunx mienh ngaam mangc jienv yie mbuo gorngv. Yie laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn bun ziex dauh mienh lunx yaac ziex taux fin-saeng mbuo yiem ga'nyiec guoqv, gu'nyuoz guoqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh Wuonh Sen orqc, duqv gorngv waac orn hnyouv bun mbuo mv dungx zoux dorn-faix dingx laaih orqc, mv dungx mingh seix aqv orqc. Hnangv jangx wuov Sen gorngv nor, mv dungx mingh seix aqv. Mbuo oix seix deix dien, seix deix dien, ninh ndo jienv mingh, ndo jienv mingh, nqa'haav mbuo zungv ndortv ndo haic aqv, mbuo mv haih cuotv aqv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo mv dungx dingx laaih, mv dungx dingx laaih, mv dungx ndortv njiec naaiv deix jauv. Hnangv nor aengx tov Yauh Fou aengx gorngv deix waac orn hnyouv. O, laengz zingh haic Tin-Hungh. Za'gengh Ziouv Tin-Hungh en gengh hlo gau aqv. Se gorngv dongh wuov a'jang yie gorngv bieqc daaih wuov oc, yie gorngv bieqc daaih dongh wuov deix zingh ginx waac wuov, dongh wuov yie mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh norm ziangh hoc wuov, dongh yie zoux nyei buonc sic wuov, ei yie ganh nyei buonc eix wuov, ei yie ganh nyei buonc dongh wuov cong-mengh wuov zoux nyei buonc wuov, mbuo hnamv gorngv laaic zoux hnangv nor za'gengh mbuo duqv maaih njien-youh aqv, mbuo gengh duqv maaih baengh orn aqv, mbuo gengh haiz diev gau aqv. Dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor ziouc mbuo gorngv laaic mbuo gengh haiz diev gau aqv. Mv baac mbuo se gorngv mbuo gengh hiuv duqv taux Tin-Hungh nor ziouc mbuo sic hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei buonc nyungc-nyungc zungv se dorh mbuo taux daic nyei buonc jauv aqv. Dongh wuov yangh in nyei buonc jauv, diux ndouz zinh fai hopv diuv nyei buonc jauv, dongh wuov la'deix nyei buonc jauv, zoux bun mbuo waaic hnangv orqc, zoux bun mbuo waaic hnangv, zoux bun mbuo daic nyei jauv hnangv orqc. Se gorngv beiv hnangv yie ganh nor orqc, se gorngv hnangv gorngv yie ganh yie gengh mv guangc lorz, mv lorz buatc Ziouv Tin-Hungh nyei buonc leiz lorz, se gorngv mbuo mv koi mbuo buonc hnyouv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv lorz, se gorngv dorh jai gorngv wuov orqc, mv taux nor ziangh hoc mi'aqv. Hitv nor coc maaih mbatc mbuo nyei buonc, yie ganh nyei buonc zouv mbatc zungv cuotv miev hlang haic. Se gorngv gengh haiz laengz zingh haic dongh wuov yie oix orn taux mienh muoz-doic nyei buonc hnyouv. Se gorngv tov mbuox mbuo mienh muoz-doic dongh wuov haaix dauh corc zanc mv gaengh guangc duqv in, mv gaengh guangc duqv diuv fai mv gaengh guangc duqv zinh wuov deix nor, aengx caux jienv dongh wuov deix mienh lunx wuov, se gorngv dongh duqv dingc gorngv mbuo mv hopv mv baac mbuo mv jiuv mv baac, mv baac mbuo oix muangx liuz mv deix zingh ginx yie oix orn taux mbuo mienh muoz-doic nyei buonc hnyouv, mienh lunx guanh nyei buonc oc. Tov mbuo mienh lunx guanh mbuo mv dungx haiz liuz dongh yie mbuo mv deix nyei buonc, dongh wuov yie mbuo jiuv bieqc daaih nyei buonc wuov, dongh yie mbuo zoux bieqc daaih nyei buonc wuov, hoic bun yie mbuo buonc maengc nyei buonc wuov. Tov bun mbuo mienh lunx guanh mbuo muangx liuz mbuo oix zuqc simv nqoi la'deix, mv dungx ei jienv, mv dungx zoux dongh hnangv yie mbuo zoux wuov nor, dongh yie mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor ziouc yie mbuo zoux wuov deix laaix. Se gorngv mbuo bun mbuo ganh nyei buonc orv sin daaih gunv jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo mv nzengc gorngv laaix mbuo guai nyei mv baac mv zeiz guai taux orqc. Laaix Saadaan dorh mbuo bieqc ndortv bieqc wuov ndau wuov kotv nyei dorngx hnangv, bieqc waaic nyei buonc jauv, bieqc mbuo daic nyei buonc jauv hnangv orqc. Se gorngv hnangv nor yie oix orn taux mbuo dauh dauh nyei buonc mienh lunx guanh nyei buonc hnyouv, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzunc daaih, mbuo oix zuqc guangc nzengc dongh wuov yiem naaiv baamh gen dongh wuov maaih ih zanc nor se gorngv maaih camv nyungc jauv daaih zoux bun mbuo oix nyei buonc jauv orqc. Se gorngv hopv diuv, se gorngv hopv in nyei buonc jauv, se gorngv mingh nziaauc sieqv mingh nziaauc dorn nyei buonc jauv, se gorngv yiem naaiv nyei buonc lungh ndiev nyei buonc jauv camv nyungc jauv bun mbuo oix haic nyei mv baac la'deix jauv mbuo oix nyei mv baac zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nzauh hnangv orqc. Mv zeiz zoux bun mbuo njien-youh, mv zeiz zoux bun mbuo duqv maaih baengh orn nzuonx. Mbuo oix zuqc guangc nzengc la'deix daaih mbuo lorz bieqc Ziouv Tin-Hungh nyei buonc eix leiz daaih mbuo oix zuqc bungx nzengc mbuo hnyouv, fungx nzengc mbuo hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh gunv, bun Ziouv Tin-Hungh dorh liuz mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei buonc Ging-Sou waac nor, muangx jienv Ziouv Ging-Sou waac nor zoux liuz mbuo sic haih daaih maaih baengh orn, liuz mbuo sic haih daaih maaih duqv mbuo nyei buonc orn-lorqc daaih tengx duqv yiem orn duqv mbuo nyei buonc hnyouv orqc. Dongh wuov nor ziouc wuov haaix nor nyaanh zinh lorz duqv nyei mv baac mbuo hnyouv maiv baengh orn. Yie zungv jangx taux ndaangc wuov nor ziouc wuov mingh zoux gong mingh maaic qaqv yiem domh ziuh wuov, nyaanh zinh mbuo zungv lorz duqv nyei lorqc mv baac mbuo hnyouv maiv baengh orn taux. Hnangv ih hnoi nor ziouc naaiv oix gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Se gorngv yiem jienv naaiv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei buonc waac nor, lorz Ziouv Tin-Hungh nyei buonc waac nor tengx jienv mbuo nyei buonc hnyouv, Maiv gunv mbuo nyaanh zinh mbuo lorz mv duqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh longc ninh nyei banh zeic, ninh ganh ceix fuqv daaih bun mbuo nyei, mbuo nyei hnyouv hnoi-hnoi maaih baengh orn, mbuo hnoi maaih njien-youh gauh, mv haih beiv ndongc haaix. Mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh, mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn laeh, gengh gorngv mv haih maaih haaix nyungc daaih beiv. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi yietc hnoi mbuo lorz duqv nyaanh zinh camv gauh mv baac, mv baac mbuo hnyouv mv maaih baengh orn, mbuo hnyouv mv maaih njien-youh lorqc, mbuo zungv mv ndongc mbuo nyei buonc hnyouv maaih baengh orn nyei buonc ziangh hoc hnoi oc. Oix tov mbuo mienh lunx nyei buonc, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei buonc waac liuz, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux liuz, mbuo se haih duqv Ziouv nyei buonc fuqv daaih taux mbuo nyei buonc maengc oc. Se gorngv yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, gorngv beiv hnangv a'hitv naaiv ziouc naaiv, se gorngv yie mingh taux haaix mv baac yie oix gorngv taux yie, mv baac gorngv mv baac yiem nzuonx taux la'jiex laic laangz zaangc haaix ndau se zaangc oix zipv yie mingh nziaauc, yie oix dorh yie mingh gorngv mbuox zingh ginx mbuox camv dauh nyei. Se gorngv yie oix hnangv haaix nor mingh gorngv zingh ginx mbuox camv dauh, se gorngv hnangv haaix nor yie haiz laengz zingh yie gorngv naaiv zingh ginx yie mv haiz nyaiv taux, weic zuqc hnangv haaix nor, weic zuqc yie ih hitv duqv Ziouv Tin-Hungh njoux yie cuotv daaih, yie haiz duqv maaih baengh orn, yie haiz duqv maaih njien-youh gauh. Ndaangc wuov hingv mv baac maaih zinh nyaanh mv baac mv maaih njien-youh ndongc naaiv. Ih hitv yie haiz duqv njien-youh gauh mv baac yie oix gorngv taux dongh yie nyei buonc, naanc zingh nyei buonc jauv mbuox taux gorx-youz dorh muoz mbuo dauh dauh mv dungx ei laaic zoux, oix zuqc guangc la'deix laaix, oix zuqc daaux nzuonx daaih goiv hnyouv sienx kaux Ziouv, bun Ziouv gunv mbuo maengc, mbuo se haih duqv njien-youh hnangv yie. Yie oix bun yie ganh nyei buonc sin zaangc naaiv, yie oix ceng yie ganh, mv zeiz weic haaix yie mv zeiz ceng yie ganh oc. Yie ceng hnangv nor, yie duqv naaiv haaix nor weic zuqc naaiv Ziouv nyei buonc en zoux bun yie duqv hnangv naaiv nor, yie oix fungx njang-laangc bun Ziouv Tin-Hungh. Beiv hnangv haaix nor dorngx, beiv hnangv ndau wuov da'yietv, ndau wuov Ging-Sou yiem naaiv jiex zei nyei buonc, Janx nyei buonc sou, yiem da'yietv Ko^lin^to, Janx nyei buonc maiv da'yietv Ti^mo^te, mbuo mbuo mienh nyei buonc maiv nziex zuqc da'yietv Ko^lin^to, da'yietv Ko^lin^to oc, da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 10 yiemc oc, gorngv haaix nor, 10 yiemc gorngv haaix nor, mv baac yie hnangv haaix nor, se weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie yaac maiv zeiz, maiv lamh longc daaux nzuonx yie, daaux nzuonx yie, daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh yie zoux gong gauh kouv jiex. Mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en, se Tin-Hungh nyei en oc, se Tin-Hungh nyei en tengx jienv yie zoux. Se Tin-Hungh nyei buonc en, Tin-Hungh nyei buonc za'eix, Tin-Hungh nyei buonc en tengx jienv yie zoux. Maiv gunv ih hietv yie cuotv mingh duqv yie ganh longx liuz yie nzuonx mingh gorngv mbuox camv dauh nyei buonc hiuv duqv Ziouv nyei buonc en zingh dorh duqv camv dauh yietc daaih aengx tengx duqv camv dauh guangc duqv yietc nyei buonc jauv. Se gorngv yie aengx gengh haiz laengz zingh haic duqv hnyangx mv baac yie aengx dorh duqv dauh i dauh daaih aengx bieqc daaih hoqc Ziouv nyei buonc leiz, bieqc daaih guangc duqv yaac im gengh a'hneiv gauh. Se gorngv zoux mv deix gong nor se mv zeiz yie ganh nyei buonc qaqv, mv zeiz yie ganh nyei buonc za'eix zoux duqv. Naaiv nyungc-nyungc se Ziouv Tin-Hungh nyei buonc za'en, Ziouv Tin-Hungh nyei buonc za'eix, Ziouv Tin-Hungh nyei buonc qaqv daaih tengx jienv zoux, tengx jienv yie zoux oc. Gengh laengz zingh haic. Orn taux mbuo mienh muoz-doic, mienh lunx guangc mbuo dauh dauh mbuo oix zuqc ei jienv hnangv nor zoux oc. Laengz zingh haic Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yiem Taiv-Guoqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic, dauh dauh mienh lunx guangc caux jienv gorx-youz dorh muoz mbuo yiem naaiv norm muangx naaiv norm zingh ginx. Tov mbuo dauh dauh yaac oix laengz zingh haic Ziouv. Tov mbuo dauh dauh aengx tov Ziouv tengx jienv bun yie mbuo yaac aengx hnoi-hnoi maaih sienx fim henv jienv faaux bun yie mbuo hnoi-hnoi yaac aengx maaih tengx duqv camv dauh guiex daaih lorz buatc Ziouv nyei buonc eix leiz oc. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei buonc en, gengh laengz zingh haic fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh oc. Wuov da'yietv Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc Ging-Sou nyei waac gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh gen bun nyei. Tin-Hungh bun nyei, Yesu bun nyei baengh orn maiv hnangv baamh gen bun nyei. Ziouv Yesu bun nyei baengh orn za'gengh orn-lorqc a'hneiv njien-youh hnangv naaiv deix i dauh hnangv yaac fox gorngv nor, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih nyei zinh nyaanh, naaiv baamh gen nyei njien-youh mv baac mv ndongc dongh mbuo duqv Ziouv Yesu maaih njien-youh hnangv. A'jang Wuonh Sen gorngv nor, duqv sienx Yesu hnangv jangx duqv yietc ndunh jiem hopv jienv, hopv jienv maiv bungx guangc, maiv bungx guangc, weic zuqc maaih jaax-zinh jiex weic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mienh muoz aac, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo ih muonz duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv muangx zingh ginx nyei waac. Ih muonz nyei houv dauh gorngv, Ziouv Yesu tengx yie. Maaih Ziouv Yesu haih tengx meih caux yie duqv hnangv oc. Orqc, hnangv nor lengc jeiv nyei aqv. Laengz zingh naaiv deix i dauh youz oc, wuov Mbuonx Sen caux Yauh Foux youz orqc, dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih zoux zingh ginx taan zingh ginx bun mbuo duqv orn hnyouv haic, gengh longx haic nyei zingh ginx yaac duqv dorh nzung daaih baaux orqc, gengh nzung yaac maaih eix leiz longx haic, orn duqv hnyouv taux mbuo dauh dauh. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv liuz, gorqv-kaeqv aqv, dangh setv mueiz gorqv-kaeqv maaih hnyouv jaax deix fai liuz, dangh setv mueiz tov gorqv-kaeqv lengc jeiv nyei daux gaux weic naaiv deix mienh lunx orqc, naaiv deix mienh lunx bun ninh mbuo maaih sienx fim maaih qaqv souv wuonv Ziouv Tin-Hungh yaac maiv bun naaiv deix waaic nyei jauv, maiv bun naaiv deix zuiz aengx daaih baeng aengx daaih nduov duqv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hingh jiex weic Ziouv Yesu. Weic Ziouv Yesu ninh mbuo duqv hingh jiex naaiv deix yietc zungv waaic nyei jauv. Aamen. Aamen. Nor mienh muoz, tov jiu tong diqv dien fienx oc. Njang hnoi hmuangx mbuo aengx maaih nyei oc. Njang hnoi hmuangx mbuo aengx maaih bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih gapv zunv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Njang hnoi hmuangx orqc, mbuo oix hoqc yietc norm hoc-dauh, weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc Yesu orqc. Weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Mv dungx la'kuqv oc. Njang hnoi hmuangx hietc norm ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh yiem fuqv fin-saeng, guliemh fin-saeng caux jienv gorqv-kaeqv caux jienv yie oc, aengx daaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaiv nor, gorqv-kaeqv aac, jiu naaiv norm ziangh hoc bun gorqv-kaeqv laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Yaac laengz zingh i dauh fun, i dauh fun nyei naaiv daaih zoux zingh ginx, mbuo ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx. Mbuo mv zeiz gorngv sin hmien sin-sei ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx hnangv. Ih zanc buatc Tin-Hungh tiuv mbuo ziangh duqv nzueic, maaih hnyouv longx yaac maaih hnyouv nzueic, tengx mienh nyei hnyouv. Naaiv za'gengh se laengz zingh Ziouv haic orqc. Naaiv se Ziouv tiuv mbuo nyei maengc diuv. Mbuo la'hopv nyei mienh Ziouv nzaaux nzengc, ih zanc mbuo benx siang-mienh, benx siang-mienh zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv. Yie buatc mbuo maaih juqv dauh yiem naaic orqc. Cingx zaangv maaih juqv dauh zeiz nyei fai? Mbuo maaih juqv dauh. Buatc mbuo maaih biaa dauh fai? Laengz zingh mv gaengh hiuv duqv deix nyei mbuox, mv baac deix hnoi nqa'haav lauh deix nor nzeix daaih hiuv duqv deix nyei mbuox caux jienv. Laengz zingh Ziouv. Liuz nor yaac lengc jeiv nyei yie haiz laengz zingh dongh wuov deix fin-saeng, dongh tengx mbuo deix fin-saeng. Ninh mbuo maaih zien hnamv, ninh mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv meih mbuo, hnamv meih mbuo biei biaa laanh nyei naaic, ninh mbuo za'gengh hnamv meih mbuo. Ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv tengx meih mbuo. Tin-Hungh nyei longc jienv ninh mbuo tengx meih mbuo, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei buoqc zaux tengx meih mbuo. Liuz nor, hnangv gorngv ceix meih mbuo benx mienh daaih, meih mbuo aengx hnamv daaih deix hnoi Tin-Hungh dorh jienv mbuo mingh aengx tengx dieh dauh yaac fih hnangv nyei. Se laengz zingh oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh lunx mienh. Tov Tin-Hungh dorh jienv caux ndau wuov yaac fouv nyei m'sieqv dorn, hnamv daaih ninh longx hnyouv haic lorqc. Meih die meih maa mbuo corc longx hnyouv haic, yaac caux jienv meih fu'jueiv yaac duqv longx hnyouv haic, duqv meih nzuonx daaih benx yietc dauh ninh mbuo nyei kuv die, benx yietc dauh kuv nqox, benx yietc dauh kuv nyei dorn, benx die nyei maa nyei fu'jueiv oc. Se laengz zingh Ziouv, tov Ziouv duqv zipv njang-laangc oc. Hnangv nor nqa'haav laai naaiv se mbuo lomh nzoih daux gaux oc, mbuo lomh nzoih daux gaux, tov mbuo njimv-njimv daux gaux. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec dor-ziec meih Ziouv. Ziouv aac, meih za'gengh zien Ziouv dauh Ziouv, yaac za'gengh maaih hatc maaz haic wuov dauh Ziouv. Meih Ziouv za'gengh ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Meih Ziouv za'gengh tengx duqv wuov dauh Ziouv. Laengz zingh meih Ziouv, dongh meih Ziouv ganh tengx deix mienh lunx mienh, dongh ninh mbuo yangh dorngc jauv yaac ken ninh mbuo nzuonx daaih zanc yangh jienv meih nyei jauv, yangh horpc meih nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo za'gengh duqv buatc ninh mbuo nyei maengc hnangv nor, yie mbuo za'gengh ceng meih, yaac laengz zingh meih, yaac lengc jeiv nyei Ziouv, ih muonz yie tov daux gaux weic wuov deix fin-saeng, dongh ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh lunx mienh, maaih hnyouv hnamv dongh wuov deix, wuov deix mienh dongh ninh mbuo yangh dorngc jauv fai buov in nyei mienh fai hopv diuv zoux waaic nyei jauv deix mienh. Deix mienh aeqv, za'gengh se buatc ziex dauh maiv oix nitv fatv ninh mbuo, maiv hnamv ninh mbuo, nzorng ninh mbuo, mv baac mv deix mienh za'gengh, mv deix fin-saeng za'gengh maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv tengx ninh mbuo. Yie buatc ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv tengx mv deix mienh lunx mienh. Tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun mv deix fin-saeng ninh mbuo nyei hmuangv doic yaac zeiz, ninh mbuo nyei gong yaac zeiz. Tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo camv jienv faaux, camv jienv faaux oc. Ziouv aac, yaac laengz zingh dongh ih muonz nyei zingh ginx waac, dongh ninh mbuo bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yaac tov meih Ziouv tengx jienv deix mienh lunx mienh, tengx jienv dauh wuonh sen, caux deix yaac fouv, caux jienv ninh mbuo nyei haih nziaauc doic biei biaa laanh yiem naaiv. Tov meih Ziouv yienx jienv ninh mbuo jauv, dorh jienv ninh mbuo nyei jauv, bun ninh mbuo mbiec yietc mbiec nyei gan jienv meih Ziouv Tin-Hungh, yaac hlo jienv faaux nqa'haav hingv. Yie mbuo sienx gorngv ninh mbuo benx yietc dauh meih nyei kuv gong, kuv gong-mienh, zoux meih Ziouv nyei gong. Tov meih Ziouv ganh dorh jienv ninh mbuo nyei maengc, torngv jienv ninh mbuo nyei maengc. Maaih haaix nyungc haih daaih baeng zuqc ninh mbuo fai haih daaih nduov zuqc ninh mbuo yangh dorngc jauv, tov deix ga'naaiv leih go ninh mbuo nyei maengc, leih go ninh mbuo nyei zaux, leih go ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun deix yietc zungv mienh lunx mienh, dorh jienv ninh mbuo hlo jienv faaux yiem cong-mengh yaac yiem sienx fim nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv nor se ih muonz yie mbuo aengx bun nzaanx, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv caux yie mbuo ih muonz daaih taux norm ziangh hoc maaih ziex dauh duqv haiz mv deix ndau wuov zingh ginx waac, yaac tov meih Ziouv zoux gong yiem ninh mbuo deix lengc jeiv nyei wuov deix mienh lunx mienh. Ziouv Tin-Hungh, tov ninh mbuo dorh ninh mbuo nzuonx daaih, se gorngv ninh mbuo yangh dorngc jauv, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv ih muonz yie mbuo bun nzaanx, yie mbuo zuov juix dauh dauh bun meih Ziouv Tin-Hungh tengx dorh jienv yie mbuo baengh orn nyei jiex muonz oc. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Aamen. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh camv, laengz zingh camv haic. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng caux fin-saeng mbuo yietc muonz nqaang maaih baengh orn, laengz zingh Ziouv. Hnangv nor nqa'haav mbuo aengx hnamv daaih mbuo aengx haih duqv buangh doic jiex nzunc oc. Nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv se nzengc mbuo naaiv. Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc, mienh muoz aac, Tin-Hungh ceix fuqv, aamen. Hnamv mbuo dauh dauh. Hnamv mbuo dauh dauh. I love you. I love you. Bye bye. Bye bye.